Lamsogo jotono swrangchati kokborok koktwmao tini norokni kwthang ang Hiren Debbarma. Tinini kokborok koktwmarok wngkha. Tripura haste belaino corona akarmani bangwi tongkha. Tripura hasteni jotoni srai corona kwbang borok manjakmani wngkha Agartala amchai tongnai bororok. Aboni bagwino Agartala amchaino corona curfew ririkha May talni 17 salmarini simi May talni 26 salmani jora. Agartala amchaino karibo corona containment zone saklai rikha Panisagar Panchayat, Udaipur Municipal Corporation, Kailashahar Municipal, Bishalgarh Municipal, Amarpur Nagar Panchayat, Dagichhara Kami, BSF Kami, Salbagan, Rani Bazar no khobwi jotoi kaichuku thaino corona curfew saklai rikha. Tini koktwma thumnani kuthummungo. Tini koktwma thumnani kuthummungo manjakha rwng montri Ratan Lal Nath. Corona curfew no twi juda juda kok no twi sai khwnarikha rwng montri. আপনারা জানেন, সারা বিশ্ব, পাশাপাশি ভারতবর্ষ এবং আমাদের রাজ্য কোভিড প্যান্ডামিক দ্রুত গতিতে বাড়ছে। তো স্বরাষ্ট্র মন্ত্রক এবং স্বাস্থ্য মন্ত্রক তাদের যে গাইডলাইন, সেই গাইডলাইনে বলা আছে, Implementation of Framework for Community Containment oblique Large Containment Areas। এটা বলতে গিয়ে বলছে, যদি দেখা যায় কোনো একটা সপ্তাহে, গত সপ্তাহে ধরুন, test positivity of 10% or more in the last one week, সেই জায়গায় কন্টেইনমেন্ট দিতে হবে, দেওয়া উচিত এবং লার্জ কন্টেইনমেন্টও দেওয়া যেতে পারে। এলো গাইডলাইন স্বরাষ্ট্র মন্ত্রক এবং স্বাস্থ্য মন্ত্রকের। আমাদের রাজ্যে 14/5 এবং 15/5, 14 মে এবং 15 মে, মানে লাস্ট 2 ডেজ, আমরা আগরতলা কর্পোরেশন এলাকায় 68,656টা বাড়ি সার্ভে করা হয়েছে, and out of which 1181 symptomatic samples were tested and 251 persons were found positive with positivity rate 21.25%. শুধু 14 এবং 15 মে মাসের এই 2 দিনের পরীক্ষায় দেখা যায় যে only at Agartala AMC area যে 68,656টা বাড়ি সার্ভে করা হয়েছে, এর মধ্যে 1181টা symptomatic samples were tested, এর মধ্যে 251 persons were found positive, তার মানে রেটটা দাঁড়ালো 21.25%। আরও উদ্বেগের বিষয়, pediatric found COVID positive. The orphanage house wise pediatric found positive are given below. Jawaharlal Nehru বালিকা নিবাস, এটা নরসিংগড়ে আছে, সেখানে একটা বাচ্চা জ্বর হয়েছিল, একটা শিশুর জ্বর হয়েছিল। তাকে যখন পরীক্ষা করা হলো, তাকে পজিটিভ পাওয়া গেল এবং তার সাথে কারা কারা যুক্ত ছিল ওই হাউসে, এদের যখন পরীক্ষা করা হলো, দেখা গেল 52টা স্যাম্পল টেস্ট হলো, 32টা স্যাম্পল পজিটিভ। তার মানে রেট ওই হাউসে 61.54%। যদিও উজান অভয়নগর এটার দেখাদেখি সন্দেহ হলো, এই জন্য উজান অভয়নগর একটা হাউস আছে, সেখানে 81টা টেস্ট করা হলো, ফোর, অনলি 4, তার মানে তার রেট 4.94%। এবং নীলজ্যোতি সেবাশ্রম, সেখানে 22টা স্যাম্পল টেস্ট করা হলো, সেটা জিরো। তো এটা, এবং ওই যে হাউসে, নরসিংগড়ের যে হাউসটাতে জওহরলাল নেহেরু বালিকা নিবাস, সেখানে অলরেডি একজন পেডিয়াট্রিশিয়ানকে আইজিএম হসপিটাল থেকে এনগেজ করা হয়েছে to specially to look after the health of these pediatric persons, এবং তাদেরকে আইসোলেশনে রাখা হয়েছে ওইখানে। এই যখন অবস্থা, তখন আপনারা জিনিসটাকে এরকম ভাবে দেখবেন না প্লিজ। সারা ভারতবর্ষ, সারা দেশ, সারা পৃথিবী, প্লেন বন্ধ হচ্ছে না, বন্ধ করা যাবেও না, ট্রেনও আসবে, সব কিছুর মধ্যে চলতে হবে। ট্রাভেল হিস্ট্রির ডাটা কি আলাদা করে কালেক্ট করা হয়? ট্রাভেল হিস্ট্রি থাকে, থাকে। সেটা এখন এই মুহূর্তে নেই, কিন্তু সবচেয়ে বড় কথা হলো সচেতনার দিকে এগুন, একমাত্র পথ। There is no way, no other alternative way. কিচ্ছু হবে না। Vaccine, test and সচেতন। সচেতন, test and vaccine, এর বাইরে কিচ্ছু নেই। এর থেকে বাঁচার আর কোনো পথ নেই তিনটা জিনিস ছাড়া। টেস্ট করতে হবে, ভ্যাকসিন দিতে হবে, আর সতর্ক থাকতে হবে, সচেতন থাকতে হবে। আচ্ছা, আজকের দিনে কতজন রোগী বাড়িতে আছেন আর কতজন হাসপাতালে, এরকম কোনো তথ্য আছে কি আলাদা? আজকে নেই, কিন্তু এরকম প্রায় সময় বলে দিই আমি কতজন আছে। বেশিরভাগই বাড়িতে আছে, হোম আইসোলেশনে বেশিরভাগ। কালকে সকাল থেকে যেহেতু করোনা কারফিউ পড়বে, তো সেক্ষেত্রে টিকার জন্য যারা বাড়ি থেকে বেরোবে, তাদের ওই আমরা আলোচনা করেছি মিটিংয়ে, ঠিক বলেছেন, মোবাইলে যদি তার ইয়ে থাকে, অ্যালাউড করে। প্রমাণপত্র দিতে হবে। হ্যাঁ, প্রমাণ তো থাকতে হবে, প্রমাণ না থাকলে আপনি কিভাবে যাবেন? প্রমাণ থাকলে তাদের ছেড়ে দেওয়া হবে। পুলিশের ডিজি মিটিংয়ে ছিলেন, বলে দেওয়া হয়েছে, মোবাইলে যদি নিশ্চয় একটা, অর্থাৎ প্রমাণ একটা থাকতে হবে আমার যে, আমি যে ভ্যাকসিন দেব, এর জন্য একটা প্রমাণ থাকলে ছেড়ে দেবে। আচ্ছা, আমার একটা কোশ্চেন ছিল। বিটপি একটু সাইড করো। হ্যাঁ? এখন তো বাচ্চাদেরও এফেক্ট হচ্ছে, তো বাচ্চাদের জন্য কি আইজিএম বা অন্য কোনো হসপিটালে কোনো স্পেশাল কোনো ব্যবস্থা নেওয়া হচ্ছে? না, এখন যারা, যেটা নরসিংগড়ে পাওয়া গেছে, ওইটা নরসিংগড় ওইখানেই আইসোলেশনে আছে। আর আমরা টিএমসি একটা নতুন হাসপাতাল আবার করছি, সেখানে 120 বেডের, সেটা হবে। চিকিৎসা সবখানে এক জায়গার মতো। আমরা এটা নতুন শিশুদের ট্রেন্ড নতুন দেখা দিচ্ছে। আপনারা জানেন, এসব ট্রেন্ড আসবে মনে করেই আমরা স্কুলগুলি বন্ধ করে দিয়েছিলাম, পরীক্ষা বন্ধ করে দিয়েছিলাম, সবকিছু আমরা এগুলি আগের থেকে বন্ধ করে সতর্ক আগেই রয়েছি, যাতে তারা বাড়ি ঘরে থাকতে পারে। শহরের বাইরে যারা চাকরি করেন, তারা কিভাবে যাবেন বা কোনো আছে, লেখা আছে, দেখে নেবেন। তবু বলে দিই আপনাদেরকে, শহরের বাইরে যারা, শহরের বাইরে যারা The employees residing within AMC area but posted in the offices outside AMC area and related to essential services shall continue their services as well. The employees residing in the AMC area and posted in the offices with non-essential service outside the AMC area shall attend office as per roster prepared by the head office. অর্থাৎ যারা AMC এরিয়াতে বাড়ি, অথচ এখানে দায়িত্ব, যদি জরুরি পরিষেবা হয় তারা যাবে। অর্থাৎ আর বাকিগুলো স্কেলিটন, অর্থাৎ রোস্টার ডিউটি অনুযায়ী পাস থাকবে, ডিপার্টমেন্ট দেবে, সে অনুযায়ী যাবে। তার জন্য কি কোনো পরিবহনের ব্যবস্থা থাকবে কিছু? না, না, এখন পর্যন্ত এরকম ভাবে চিন্তা করি রতনবাবু, বাজারগুলি কি মানে রোস্টার হিসেবে খোলা হবে, যে আজকে এই বাজার, কালকে এই বাজার? এখানে তিন পাতা, প্রত্যেকগুলির দরকার নাই, কতগুলি বলছি। Cinema hall, shopping mall, gymnasium, sports complexes, stadium, swimming pools, entertainment parks, theatres, bars, auditoriums, assembly halls and similar places shall be closed. All social, political, sports, entertainment, academic, cultural, religious gathering, other gatherings and large congregations are prohibited. মন্দির মসজিদ খোলা থাকবে, কিন্তু সেখানে দর্শক যেতে পারবে না, পুরোহিত শুধু পূজা দেবে। এরকম কতগুলি আছে, যা যা আছে এগুলি আপনারা দেখে নেবেন। এবং যেমন অ্যালাউড কি কি, law and order, municipal subdivision, disaster management, district administration, police personnel, military, CPF, CRPF, health, electricity, fire, drinking water, media person, jail, courts, homes of social welfare, food and civil supplies, forestry, government ministry assigned with COVID-19 related, এগুলি বন্ধ থাকবে। অনেকগুলি জিনিস আছে, এগুলি আমরা দেখে এটা আলাদা করে স্পষ্ট করে লাভ নেই। অটো বন্ধ হচ্ছে কি রতনবাবু? অটো জিবি বাজারে যে এই যে কোভিড বন্ধ, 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 বন্ধ। অটো বন্ধ হচ্ছে। বন্ধ। জোড়া থেকে 70,000 পরিবার এর মধ্যে গরিব রয়েছে। Priority group, ration কার্ডের প্রায়োরিটি গ্রুপ এবং রেশন কার্ডের AAY এবং deserving APL families এবং এছাড়া any other poor family, any other poor family, যেমন ধরুন একজন রিক্সাওয়ালা, তার অন্য AAY নেই, প্রায়োরিটি গ্রুপ নেই, কিন্তু সেরকম যদি হয়, সেটা গরিব মানুষ, তাদেরকে আমরা প্যাকেটস, ফুড প্যাকেটের ব্যবস্থা আমরা করেছি 10 দিনের জন্য। এবং আটটা আইটেম থাকবে। এটার মধ্যে থাকবে 10 কেজি চাউল, ডাল থাকবে 2 কেজি, তেল থাকবে 1 কেজি, পটাটো থাকবে 3 কেজি, অনিয়ন থাকবে 2 কেজি, সয়াবিন 500 গ্রাম, মিল্ক পাউডার 200 গ্রাম, সল্ট 1 কেজি, এরকম থাকবে। শুধুমাত্র অন্নোদয় অন্ন যোজনা এবং সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের যারা এই যে পার হেড মাথা পিছু 5 কেজি করে চালের কথা 2 মাস বলা হয়েছে, ওই ক্ষেত্রে শুধু চাউলটা ছাড়া বাকিগুলি ওরা পাবে, যারা এরকম আছে। আর বাকিগুলি এরকম আমরা গভর্নমেন্ট থেকে ব্যবস্থা করেছি, কারণ তাদের প্রত্যেকের ঘরে ঘরে, ঘরে ঘরে যাতে অযথা রেশন শপে লাইন না ধরে, অযথা যেন রেশন শপে লাইন না ধরে, তাদের বাড়িতে রেশন শপের লোক সহ দরকারি লোক থাকবে, সেখানে লোক গিয়ে বাড়িতে এসব সামগ্রী পৌঁছে দেবে, যাতে অযথা বিরক্ত। এবং ভেন্ডাররা শাকসবজি নিয়ে প্রতি গলিতে গলিতে যাবে, সমস্ত রকম ব্যবস্থা থাকবে। কারণ মনে রাখতে হবে, খুব একটা কঠিন সময় আমরা চলছি, অত্যন্ত সতর্ক থাকতে হবে, সচেতন থাকতে হবে। কোনো মতেই, বারবার বলা হয়েছে, যদি আমরা সতর্ক না থাকি, সরকার প্রচণ্ডভাবে চেষ্টা করছে, সরকারের সমস্ত রকম চিকিৎসা পরিষেবার মধ্যে কোনো ঘাটতি নেই। আমরা সিট সংখ্যা বাড়িয়ে দিয়েছি, সেন্টারের সংখ্যা বাড়িয়ে দিয়েছি, প্রচুর সংখ্যক সিট রয়েছে। কিন্তু মূল কথা হলো, যতক্ষণ পর্যন্ত না সতর্ক না হয় কেউ, তাহলে কোনো মতে কিছু হবে না। এখানে যদি দেখা যায়, in addition, it is expected that some parts of the Melaghar and Sonamura urban bodies will also be put under containment. হতে পারে। Different DMs are likely to issue orders at different times today. Some may exclude a few wards within a particular urban local body. ধরুন, পার্টিকুলার একটা এলাকাতে আসলে পজিটিভ কম, সেক্ষেত্রে ডিএম যেহেতু authorised person, DM সেটা সেই জায়গাটাকে এক্সক্লুড করতে পারে। এটা ডিএম এদেরই অধিকার, ডিএম এর গাইডলাইনে সেটাই উল্লেখ করা আছে, সেগুলি প্রয়োজন এবং তারা ইনক্লুডও করতে পারে। তো এই হলো ব্যাপার। সো কালকে যদিও কিছু কিছু মিডিয়াতে বেরিয়েছে, সবটা সঠিকভাবে পৌঁছেনি, এই জন্যই খবরটা আপনাদেরকে দেওয়া যে কোথায় কোথায় আমরা কোন কোন জায়গায় কি হচ্ছে সেটা বুঝিয়ে দেওয়ার জন্য এটা করেছি। আমরা মোট বর্তমানে মোট 41টা 41টা সেন্টার বর্তমানে রয়েছে, ইনক্লুডিং জিবি, এবং সিট আছে 2717। আপনারা জানেন, আরও আমাদের পাইপলাইনে রয়েছে আরও তিন চারটা সেন্টার, যার সংখ্যা 500-র উপরে হবে বেড। এর মধ্যে shortly, very shortly, টিএমসিকে আমরা যেমন বর্তমানে একটাই হাসপাতাল, বাকিগুলি হলো ডিসিএইচসি, বাকিগুলি হলো ডিসিসিসি, বাকিগুলো আইসোলেশন সেন্টার। Covid hospital যে কথাটা, ডেডিকেটেড কোভিড হাসপাতাল শুধুমাত্র একটা, যেমন ডিসিএইচসি আছে, ইনডোর এক্সিবিশন হল হাপানিয়া, অটল বিহারী বাজপেয়ী regional centre cancer Agartala, Salbagan BSF, Agartala military station Salbagan, ILS hospital, boys hostel, Eklavya model school Tulashikhar, RGM hospital, Dharmanagar district hospital. এগুলি তো হসপিটাল নয়, করোনার জন্য হাসপাতাল নয়, এগুলো হলো DCHC, dedicated Covid health centre. তো এগুলি আমরা এখন ডিসিএইচ একটাই, যে এখন টিএমসিকেও 120 বেডের একটা কোভিড হাসপাতাল করার জন্য শর্টলি এখানে করে dedicated Covid hospital ওখানে হবে 120 বেডের, সমস্ত রকম ফেসিলিটি দিয়ে। এই যে আমি বললাম, সেখানের মধ্যে already ICU, oxygen supported, ventilator সব ব্যবস্থা রয়েছে। তো এই জন্য সবাইকে উদ্দেশ্য হলো and AMC। Active case in West Tripura শুধু একদিনে, active case in West Tripura একদিনে 2263। এর মধ্যে active case in Agartala Municipality Corporation 1486, percentage of active case in AMC area against West District, West ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে যে পার্সেন্টেজ ধরলে 65.66%। এই যখন সিচুয়েশন, এবং এছাড়াও আগরতলা কর্পোরেশন এলাকায় কোন কোন জায়গায় সাধারণত টেস্ট হয়? আশ্রমপাড়া ইউপিএইচসি, ইস্ট যোগেন্দ্রনগর ইউপিএইচসি, মধ্য প্রতাপগড় ইউপিএইচসি, নন্দননগর ইউপিএইচসি, পশ্চিম ভুবনবন ইউপিএইচসি, আগরতলা পুরা নিগম এইচডাব্লিউসি। এতে দেখা গেল টোটাল যে রেট, একটা শুধু ইস্ট যোগেন্দ্রনগর ছাড়া সবগুলিতেই 23, 12, 19, 20, 17। এই অবস্থা দেখে এবং বর্তমানে আমরা যদি টোটাল স্টেটের দেখি, টোটাল স্টেটে 15/5-এ গতকাল ছিল পজিটিভিটি রেট একদিনে 9.25%, এর আগের দিন ছিল 9.76%, এর আগের দিন ছিল 7.69%। এটা দেখে আমরা সাথে সাথে সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আপনারা জানেন বিশেষজ্ঞ যারা রয়েছেন চিকিৎসাবিদ, তাদের নিয়ে প্রথমে উপমুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে সচিবালয়ে এক গুরুত্বপূর্ণ মিটিং হয়। সেই মিটিং আমিও ছিলাম, অন্যান্য মন্ত্রীরাও ছিল, আরো বিশেষজ্ঞরা ছিল, চিকিৎসকরা ছিল, এক্সপার্টরা ছিল। সবটা শোনার পর সবাই বলছে একটুও ডিলে করা উচিত নয়, অতি সত্বর আগরতলা কর্পোরেশন এলাকা বিশেষ করে এবং আরো আটটা সেন্টার, আরো আটটা এলাকাকে immediate strong step নেওয়া উচিত। যদিও আমাদের ইচ্ছা ছিল না, কিন্তু পরিস্থিতি আগে জান হ্যায় তো জাহান হ্যায়। সুতরাং সেই জন্য আমরা কি করলাম? There is a spread of COVID-19 in all wards of Agartala Municipal Corporation, which poses a major threat to public health, hygiene and safety of the people, and it is also felt that unless measures are put in place to contain the spread of pandemic, there is a chance of large scale spread of COVID-19 in the population, which is like to cause loss of human lives. সেজন্য আমরা দেরি না করে এবং second wave, COVID-19 in its second wave is spreading very rapidly throughout the country এবং এর থেকে ত্রিপুরাও বাদ নাই। Majority of the cases are in Agartala Municipal Corporation area. সেই জন্য আমরা আগরতলা কর্পোরেশন পুরো এলাকাকে, পুর নিগম যেটা বুঝেন বা আগরতলা কর্পোরেশন এলাকা যেটা বুঝেন, সমস্ত এলাকাকে করোনা কারফিউ, অর্থাৎ 17 তারিখ আগামীকাল সকাল 5 ঘটিকা থেকে আপনার 26 মে, 26 মে 2021 পর্যন্ত আমরা corona curfew declare করা হলো। অর্থাৎ টোটাল সকাল 5টা থেকে একদম 24 ঘন্টা সারাদিন রাত, প্লাস এটা হবে আপ টু 26 মে পর্যন্ত 10 দিন corona curfew declare করা হয়েছে পুরো কর্পোরেশন এলাকায়। এবং এছাড়া আপনারা জানেন, ডিএম এটা অ্যানাউন্স করে, জেলা শাসক যখনই কোনো কারফিউ অ্যানাউন্স করতে হয়, সেটা জেলা শাসক লাগে। তো জেলা শাসকের নির্দেশিত কাগজ বেরিয়েছে, এটা করা হয়েছে। এছাড়া আরো কিছু এলাকা, এদের সেটা করোনা কারফিউ নয়, সেগুলিকে পানিসাগর নগর পঞ্চায়েত total containment zone, total containment zone হিসেবে ঘোষণা করা হলো। কৈলাসহর municipal council, total municipal council, Panisagar total municipal council, Udaipur municipal council, Bishalgarh municipal council, Amarpur নগর পঞ্চায়েত এবং নাগিছড়া পার্টিকুলার গ্রাম, বিএসএফ পাড়া শালবাগান পার্টিকুলার গ্রাম, রানীর বাজার নগর পঞ্চায়েত, এই এলাকাগুলিকে total containment zone হিসাবে ঘোষণা করা হলো। এটা স্ব স্ব সংশ্লিষ্ট যারা জেলা শাসক আছেন, তারা সন্ধ্যার মধ্যে সব জায়গায় তারা নোটিফিকেশন জারি করে দেবেন। কালকে সকাল 5টা থেকে শুরু হবে এবং সবাই যেন করোনা বিধি নিষেধ যা রয়েছে, যা সতর্কবাণী দেওয়া হয়েছে বা যা যা আছে এখানে কি কি কোনটা ছাড় দেওয়া হবে, যেমন অফিসগুলি যেমন নিত্য জরুরি পরিষেবা যেগুলি দেয়, এরা অফিস যথারীতি খোলা থাকবে। কিন্তু জরুরি পরিষেবা নয় অথচ অফিস, সেখানে অফিস খোলা থাকবে, skeleton staff, skeleton staff দিয়ে অফিসগুলি খোলা থাকবে। এবং যা যা আছে, কোনটা কোনটা ছাড় দেওয়া হয়েছে, যেমন সাংবাদিক বন্ধুদের জন্য মিডিয়াদের ছাড় দেওয়া হয়েছে, সেরকম পুলিশ, সিআরপিএফ, এই ফোর্সের লোক যা যা আছে, এগুলি ডিরেকশন আছে। এবং শপিং মল এগুলি বন্ধ, কিন্তু আবার সবজি দোকান খোলা থাকবে এবং সেটাও কতক্ষণ পর্যন্ত খোলা থাকবে সব কিছু উল্লেখ করা রয়েছে। এবং এই যে জিনিসগুলি, এবং ওই জায়গায় আমরা জানি অসুবিধা হবে, জনগণের অসুবিধা হবে, কিন্তু কিছু করার নেই। আমাদের আগরতলা কর্পোরেশন এলাকায় আপনারা জানেন 1,20,000 পরিবার রয়েছে। আগরতলা কর্পোরেশন এলাকায় 1,20,000 পরিবার। ইন্টারস্টেট বাসগুলি চলবে, কিন্তু জরুরি পরিষেবা ছাড়া ওই ইন করতে পারবে না আগরতলা corporation. Agartala corporation is এখন খুব high risk zone. কোথায় খোলা থাকবে প্রশ্ন না, প্রশ্ন হলো high risk zone. একটা পার্টিকুলার এরিয়াকে total corona curfew দেওয়া হয়েছে, এ থেকে বোঝা যায় কোন জায়গায় দাঁড়িয়ে আছে। সুতরাং এটাকে খুব কশাসলি দেখা হচ্ছে। ওকে। সব যা আছে হবে। আপনারা এটাকে আগে ফলো করুন, এটাকে ফলো করুন। Thank you. Twi ni tei kaisa mung wngkha langma. Twi nungwi thangwi tongna bagwi twi manya. Twi kwrwi hayungni mal mata, buphang waphang thangwi tongwi manya, haini bagwino twi nango. Twi ni tei kaisa mung wngkha langma. Twi nungwi thangwi tongnani bagwi twi manya. Twi no kwrwi hayungni mal mata, buphang waphang thangwi tongwi manya, haini bagwino twi nango. Adibasi Mok kamio khorok thamrani slai borok kwbang nukhung tongo. Santi Bazar DWS nungjaknai twi ni bagwi sak tharyani bagwino amchaini bororok twi manwiyani bagwi laharo ongkhorna nangkha. Santi Bazar bwkha haste Bogapha block ganani Monu ADC village, Birchandra Nagar ADC village, jotoi khorok thamra nukhungni borok sal kwdwkma romwi nungjaknai twi ni biyar. Amchaini bororok kheto twi bwthajak twi, twisani twi rok se nunglai ma tonglaijao. Koktwmao sai mankha, salchiba romwi amchaio pump machine hamya wngwi thangkha, abono twi DWS haba nogo samani yagulo phano mungsa samung khlaijakya. ADC chongmarini kok awimungo thangphuru juda juda thungrung bodolrokno o amchaio thango. Tabuk ADC chongmari pai jani jani achuk khampai achukmani yagulo kamini bororokni jwngjalni kok khna phano borokni samo thangwi bachaya hwnwi kok silchakha kamini bororokno. Amchaini bororok sakha, borokno tongmung bwskangni salo nungjaknai twini bagwi sep khai riya hinkhe bwskangni salo teibo choba kotoro thangnai. Babaisa phaiching pump operator no saphano pump operator tabukni haphangno kok silchai tongo. Laithanai yaksi haphangni jorao pump operator no oro sebok rimani hasteo kwtal haphang phaimani simino omo hai jwngjalo nukha. Haste kwtal haphang phaimani bisi tham laimani yagulo phano o pump operator kaham khe salary manya. Haini bagwino boni saktharmung nukjaya hwnwi sai khwnakha kamini bororok. এখন থাকাও যায় না, মানে লেট্রিনে পর্যন্ত জল নাই, এরকম অবস্থা হয়ে রয়েছে। সরকারের মানে ব্যবস্থা কই, কোনো এখন পর্যন্ত কোনো কিছু করতেছে না। এতদিন পর্যন্ত পড়ে রয়েছে এই। এখন জলে, সব জলের থেকে অসুবিধা। জলে এখন টুকাই যাইতে যাইতে এক মাদান। এখন কালকে স্নান করণের লেগে টুকাইতে সারা মাদান আমি টুকাই, জল পাইতেছে না। কালকে এই গরমের মধ্যে এই অবস্থা, কেমনে থাকবো এই অবস্থা হইলে? এই অবস্থা হইলে তো আর সরকার কাছে তো থাকিয়া লাভ নাই। আন্দোলন তো লামা লাগবো, যে অবস্থা। হ্যাঁ, আন্দোলন লামা লাগবো। এখানে? 300 পরিবার। 300 পরিবার। হ্যাঁ। এখন কি করবেন? কি এই যে সমস্যা, এখন কই থেকে জল খাইতেছেন আপনারা? আমরা ওই লিকে থেকে আনে, কেউ কেউ কুয়া থেকে আনে, কুয়াও নাই। একটা টিউবওয়েল আছে, টিউবওয়েল একটা দিয়া এক গ্রাম পুরা চলতে আছে। জলের ব্যবস্থা তো এখন জল সমস্যা, জলটা সমস্যা হইতাছে। জল লাগিয়া অভাব হইতাছে। এখন আমরা গ্রামে গ্রামে জল নাই, ভাত উঠা খাইতেও পারে না, চাল থাকিয়া এখন ভাত খাইতেও পারে না। এখন সমস্যা জলে। সাপ্লাই একটা আছে, এটা নষ্ট হইয়া গেছে। আজকে লইয়া 2 সপ্তাহ, 3 সপ্তাহ হইয়া গেছে, জল নাই। ওই জমিনে জমিনে জল টুকান তো লাগে, এখন কিতা করবো? খাওয়ান তো লাগবো আমরা। কেমনে বাঁচবো আমরা জল না খাইতে? কুয়া নাই, কিছু নাই, সাপ্লাইও বন্ধ হইয়া গেছে, এখন নষ্টই হয়ে গেছে। আমরা রোগ হইয়া হাসপাতাল যাওয়া লাগে। পাই না তো বেতা, 3 মাস জল তো হয়েছে। আচ্ছা। আমরা কে বালু খাই আনে মিশে চালু। আমি এলাকায় কইছে আমি বন্ধ করে রাখবো, আমি মিশে চালাতে না। সবসময় কি এরকমই হয়? সবসময় এরকম। সরকার আসার আগে সরকার ঠিক আছে, আগে সরকার দেরি হলে এই 8 তারিখ বছরটা দেরি হয়, তাহলে আর বেজার না। এই সরকার না বেজার করে। না, বাড়াইছে না। হ্যাঁ? হ্যাঁ, আগের মতো। এই 4700। আগে যেতুর বাড়াইছে, বাড়াইছে, আর বাড়াইছে না। আর বাড়াইছে নি? না, বাড়াইছে না। কি করবেন তাহলে সরকাররে? সরকার কে কইব? এখন আমরা মিশে ফান চালাইতে এতারা সব মিলাইয়া আন্দোলন করলে ভালো হবে আর। ঠিক আছে। সমস্যা হয়েছে মানে আমরা তো এখানে জল পাইতাছি না বলতে প্রায় এখানে ভুইয়া টিলা লই এদিকে আদিবাসী মগপাড়া, এদিকে চাকমা পাড়া, প্রায় 300-র মতন পরিবারের জল এই মোটরে চলে। কিন্তু আজকে অনেক দিন ধরে বলতে প্রায় 10-12 দিন ধরে জল একদম নাই। এরপরে এখন আমরা কইতে যে লুঙ্গা লাঙ্গি আগে তো যা কুয়া টুয়া আছিল, এখন তো মোটর দিছে হইতে রেডিও বন্ধ হয়ে গেছে। তাহলে এই বাচ্চা পোলা পাইন লইয়া কই যায়, স্নান করার লাগে। এখন যে গরমের দিন, এখানে করোনার সমস্যা, এখন তো স্নান পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন না থাকলে আরো বেশি সমস্যা তৈরি যাবে। বাচ্চা পোলা পাইন থেকে বুড়ারা তো হইব হইব, বাচ্চারা তো আরো বেশি হইব। তাহলে এইভাবে যদি সরকার যদি এইভাবে পাবলিকের দিকে নজর না দেয়, জল পাম্পটা একটু বেশি কিছু খারাপ হয়েছে না কইছে অপারেটর। তো একটু কতটা যদি এটারে রিপেয়ারিং করে বা যেটা লাগে এটা লাগাই দিলে তো এই 300-400 পরিবার বাচ্চা কাচ্চা লইয়া অনেকটি লোক, 300 পরিবার হলে যদি এক পরিবারে দুইজন করে হলে তো 600 জন। তো পশু পাখি, হাঁস, মোরগ, গরু, ছাগল এটি বাদে দিলাম, আমরা মানুষ তো। তো আমরা মানুষে তো জল ছাড়া ঘুমের থেকে উঠলে জল, তো জলের কোনো ব্যবস্থাই নাই। সবাই জল জল করে হাহাকার করতে আছে। কয়জনের বা মোটর আছে, মোটরে মতো কারেন্ট কই? যে সপ্তাহে 3 দিন থাকে না, ঘন্টাতে তো সবাই তো আপনারা তো বাজারে থাকে, বাজারে থাকে না, গ্রাম অঞ্চলে কতক্ষণ থাকবো কারেন্ট? এই আইয়ে এই যায়, এই আইয়ে এই যায়। এখন কি দপ্তর সঠিকভাবে কাজ করছে না? দপ্তর কি বলবে? ঠিকমতো কোনো কাজ করছে না, কারণ যদি দপ্তরে কাজটা করতো তাহলে মেশিনটা এতদিন 12 দিনের মতো অকেজো হয়ে পড়ে থাকতো না। আমরা চাই যে দপ্তর যদি সবসময় এভাবে কাজ না করে, তাহলে আমরা সাধারণ পাবলিক কি করব? আমরা কোথায় যাব? আমরা তো এই সাপ্লাইর উপরে নির্ভর করি। একে দেশে এইরকম মহামারী, তারপরে আমরা, তারপরে আমরা জলের জন্য হাহাকার হয়ে রয়েছে প্রায় 300 পরিবার। তারপরে পশু পাখি, ওদেরকেও তো জল খাওয়াতে হবে। আমরা ওদেরকে নিয়ে কোথায় যাব তাহলে? তো এই জন্য বলছি যে, মানে, যে দপ্তরের দায়িত্ব যদি ঠিকমতো করে, তাহলে 12 দিন, এতদিন আমরা এখানে পড়ে থাকতে হতো না। আমরা এই সিপিএম আমলে মেশিনটা বসানো হয়েছে। অনেক, অনেক দিন পরে, অনেক বছর পরে আজকে দেখা গেল, এই সেদিনকা কত তারিখে জানি মনে আসলো না, এই মেশিনটা উঠাইছি। মেশিনটা উঠানোর পরে দেখা গেছে এখানে ভীষণভাবে আয়রন জমানো, যার কারণে আমার মনে হয় আয়রন দ্বারাই মানে মেশিনটা বা নষ্ট হয়েছে। সেদিন মারা যাবে। যাই কয়েকজন আছে, এডি মারা যাবে তো জল না খাই। কতদিন যাবত জল নাই? এই তো আজকে হইছে তো 12 দিন মতো। 12 দিন। তো এই এলাকার মেম্বার, চেয়ারম্যান বা বিভিন্ন রকম জনপ্রতিনিধিরা আছেন না বা সমাজসেবীরা আছেন না, তাদের জানাইছেন? তারা তো কোনো হেল্প দিতাছে না। তা আমরা কি জল না খাইয়া কি মরণ দশা হইছে নি? মরণ দশাই তো হইছে। এখন কি চাইবেন? সরকারের কাছে কি কইবেন? সরকারের কাছে আপনারা মেশিন ঠিক করেন, মেশিন ঠিক করে আপনারা জল দেন। এটা কোন বিল? জলের লাগি সমস্যা, 10-15 দিন হইছে জল নাই। আমরা পরিবারের 300-400 পরিবার আছে, আমরা লঙ্কা থেকে জল আনিয়া খাওয়া লাগে। 10-15 দিন পরে জল দেওয়া লাগবে, না দিলে আমরা অফিসে যাইয়া দাবি করবো। জল লাগে মতো হইছে, আয়রন জল উঠা খাওয়ান পাই না আমরা। জলের লাগি বেশি সমস্যা হইছে আর। আদিবাসী মগপাড়া জলের সমস্যা, জল খাওয়ান পায় না। 2 সপ্তাহ, 3 সপ্তাহ বাচ্চারাও স্নান করন যায় না, আমরাও স্নান করন পাই না। এই সমস্যা, কলে গিয়া লুঙ্গাট আছে, কলে গিয়া পায়, জল পায় না। পাড়া বড়, গ্রাম বড়, এর লেগে জল পাওয়া যায় না। পুকুর তুংলো, কুয়া তুংলো, এলো ফসল প, দিয়ে দিয়ে চলে আর কি। তো এখন এটা ফটাফট করে দপ্তর সঠিক ব্যবস্থা নেয়, আর যদি না হয় তাহলে আমরা আন্দোলনে যাব। আগে যায়, ভোটের সময় আইলে সবাই আয়ে, সব পার্টিরা আয়ে, কিন্তু ভোট শেষ হইলে পার্টিও শেষ, আমরা শেষ, জনতা আমরা শেষ। জনতার কথা শুনে না? শুনে না আর। এখন কি? কিন্তু সাপ্লাই আছে, নষ্ট হয়েছে। আগে সাপ্লাই থাকতো, এই সাপ্লাই ভালো সাপ্লাই খাওয়া যায় না, আয়রন, সব আয়রন। আয়রন পর্যন্ত খাওয়ান পায় না। এখন আয়রন পর্যন্ত খাওয়ান পায় না আমরা, আয়রন পর্যন্ত স্নান করার পায় না। কত বাচ্চারা আছে, কোনো স্নান টান নাই, 2 সপ্তাহ হয়েছে। তো বাচ্চারা যে স্নান না করন পায়, তো অবস্থা কি হইবে তো গরমে? আচ্ছা, কিছু না, শুধু জলের সুবিধা চাই। জলের লাই আগে জল আবার বয়াম। আমরা অফিসে জানাবো, আমরা আন্দোলন চলবো দরকার হলে। কোনো প্রকারে মানে যাতে ইমার্জেন্সি আমাদের যে পাম্পটা ঠিক করে যাতে ট্যাঙ্কি টুঙ্কি দিয়া রিফাইন করে জল দিয়া সবাইরে যেন খাওয়ায় বাঁচায় রাখে, এটা আমার অনুরোধ। Phekjaknai manwi phalna thangwi amchaini Sakbaksa Club, Homchang Club ni bororok bai manjakha. Phekjaknai manwi phalna thangwi amchaini Sakbaksa Club, Homchang Club ni bororok bai romjakha. Patimung patikha Bisramganj Pramod Nagar kami, Laisimala kami o. Club ni bororok phekjaknai manwi phalnairokno romwi Pramod Nagar thanani police rokni yago yapharwi rohorkha. Aboni yago o thanao narwkya wngwi borokno haino hai Bisramganj thanao ri rohorkha. Phekjaknai manwi phalnairokni mung tei nok wngkha Raju Debnath, nok Bisargor, Subroto Debnath, nok Bisargor, Arno Kumar Deb, nok Bisargor, Onil Kumar Saha, nok Bisargor. Tini joto khorokbrwi borokno romkha. Patimungno twi police OC phekjaknai manwi hatini rangmari 30,000 wngano hwnwi kokthum bisingtwi sai khwnarikha. Tini Sakbaksa bai Hamsok Club song romwi chwngno hand over khaikha. Borokni yago brown sugar majakha, hwnkhe mobile rok, auto chabi rok borok chwngno hand over khai rwkha. Hwnkhe chwngbo Acha, hwnkhe sir, je manjaknai, borok hwnkhe biyangni tei bongni bumung rok kisa saklai rwdi. Do, do. Ek number Mintu Debnath, bini boyos khe 24 bosor, bupha khe kwthwi Devendra Debnath. Khe bini kami khe Jangalia, thana khe Bisalgor. Dui number Subroto Das, bini bupha khe Sri Puni Bhusan Das, bo kheno Bisalgor Sub Divisional Hospital Jogni. Bini bo thana khe Bishalgarh PS ni. 3 number Anup Kumar Deb, 32, bini bupha khe tongo Sri Nirmolendu Bikash Deb. Boni para khe Bishalgarh Brojopur, thana khe Bishalgarh no. Tei khoroksa 4 number o sokha do Pinku Kumar Saha, 35, 35 surokha, bupha khe kwthwi Anil Chandra Saha, boni khe Bishalgarh Rautkhola, thana khe Bishalgarh no. Tei khoroksa tongkha Raju Deb, 36, alias daknam Malu Deb, boni bupha khe Sri Kajol Deb, Madhya Brojopur, Madhya Brojopur, thana khe Bishalgarh no. Acha, sir, bro. O jaga o Bishalgarh nini borok. Bishalgarh ni mangno paanch jon. Yang o je brown sugar no supply khlainani bagwi phaimani. Supply khainani bagwi. Hinkhe sak baksa club bai Hamsor Club song. Chaitokmani bisingo manjakha. Manjakha. Onumanik bwswk manjakha na? Onumanik ek packet ni rate o to chwng samaya, kintu borokno swngmani borok sakha prai 35,000 rate. Hinkhe rang rok muda mankha bongno aro? Rang rok le maya. Hinkhe nwngno je outpost ni bumung khe tamo wngkha? Chini outpost khe Amarendra Nagar outpost. Acha sir, hambai. এই, তোমার নাম কি? রাজু দেব। হ্যাঁ? রাজু দেব। রাজু দেব। বাড়ি কই? বিশালগড়। বাবার নাম? হ্যাঁ? কাজল দেব। জোরে ক। কাজল দেব। কাজল দেব। মার নাম? মার নাম বন্দনা দেব। হ্যাঁ? বন্দনা দেব। সুব্রত দাস। সুব্রত দাস। বাড়ি কই? বাড়ি বিশালগড়। বাবার নাম? ফণীভূষণ দাস। মার নাম? গীতারানী দাস। কয়জন আছে? আমরা? হ্যাঁ। আমরা দুই ভাই। তুমি কো? অনুপ কুমার দেব। হ্যাঁ। নির্মলেন্দু বিকাশ দেব। ক? মার নাম কাননবালা দেব। হ্যাঁ। বাড়ি, বাড়ি? বাড়ি বিশালগড়। পিঙ্কু কুমার সাহা। হ্যাঁ। অনিল চন্দ্র সাহা। হ্যাঁ। মিনুরানী সাহা। বিশালগড়। বিশালগড়। তুমিও ক? মিন্টু দেবনাথ। হ্যাঁ, বাবার নাম? দেবেন্দ্র দেবনাথ। মার নাম? মার নাম আসল। বাড়ি? জাঙ্গালিয়া। তুমি প্রমোদনগর কিতে আইছে? কি কামে লগে আইছে? কামে লগে আইছে? কি কামে লগে? এই, কি কামে লগে আইছে ক? হ্যাঁ? এই, এই, সাউন্ড সাইলেন্স। কি লগে? হ্যাঁ? ধর, ধর। খোলো, তুমি খোলো, এটা কিতা আছে? খোলো, খোলো। এটা আমি আনছি, ক। এটা আমি আনছি। খুলে দেখাও। তুমি খুলে দেখাও, নাহলে কিতা আনছো এটা দেখাও, খুলে দেখাও। কি এটা কি? এটা কি? উপরে ওঠো, উপরে ওঠো। এটা কি? আরো উপর, আরো উপর, উপর। এটার নাম কি কও? এই, এটার নাম কি? হ্যাঁ? নামটা কি? নামটা কি? কি? এটা কি? এটার নাম কি? পাউডার, পাউডার। কি পাউডার এটা? পাউডার। পাউডার নাম কি? ঠিক আছে। কি পাউডার? জোরে কও। Powder sugar. Powder sugar. তুমি কইতে আনছো? আগরতলাতে। লই যেতে পারবো আমরা যে দোকানে আনছো, ওই দোকানে? হ্যাঁ? কখন যেতে পারবা? নাম কি? আগরতলা যে মালকে আনছো, মালকের নাম কও। মালকের নাম কও। হ্যাঁ? দোকান চিনি, দোকান চিনো নি? জানে না মানে কিতা? জানে না মানে কিতা? দোকান এটা? এটা সুদা? হ্যাঁ? এই, জানে না মানে কিতা? এই, বুঝা নাই, বুঝা নাই, বুঝা নাই। বুনাই, বুনাই, বুনাই। মালিকের কিছু। Tipra Motha kwplai wngmani yagulo bo janjani khamplai achukmani ulo tabuk phano Tipra Motha o hapmani chayakho bororok. Tipra Motha kwplaini khamplai achukmani yagulo toroi toroi Tipra Motha o haphainairok nukjagwi tongkha. Kwrwng kwrwng amchaio kwcham bodol yakarwi Tipra Motha o haphalaimani sal barya. Tini May talni 16 salmari koktwi salo Pochim Takarjala ADC village ni 2 number ward o kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romrok phaikha khung 11 nukhungni khorok 33 voter. Tipra Mothani nukhungo phainairokno kha bai khuk bai lamsogwi nakha Mothani adong Apon Debbarma. West Takarjala, ward number 2. Chengdi ang khlai tong. Oh, meaning. Tini Tipra Mothani wngwi West Takarjala ADC village ni ward number 2. Tipra Mothani ideology, principle, bini adorshono hamjagwi, bini thansani Mothani message no hamjagwi, bibhinno dal bidal political party ni, bishesh khlai IPFT ni bodol tei kubun bodol rokni phaiwi Tini prai 11 family o prai 33 voter tini Tipra Motha o join khai phaikha. Borokni muchungmani abono rajyoni joto jagao no chini bukhung bara elaka o Bubagrani message, Bubagrani ideology no respond rwui no borok tini Thansa Motha o join wngnani borok determine khaikha, uansuk laikha. Karon Bubagrani naisingmung tongo. Sudu Tipra Motha khaimani abo sudu Tipra Motha hinwi kaisa khaijakya. Omo actually nangkha political party hinwi chwng khe khaimani nango. Joto Tipra hani Indigenous Progressive Regional Alliance bono se Tipra hwno. O Tipra oro Regional Alliance bo tabukbo kobogwi tongo. Kuno INPT bo tabuk merge wng thangkha. IPFT no bo kobogwi tongo. Phaidi merge khlai chini Greater Tipraland bagwi movement khlai hinwi bo tabukbo bini abo appeal khai tongo. A appeal no respond khaina bo Delhi dorbaro thangwi election counting ni pore, 10 tarik counting ni pore Delhi o thangwi kok saikha. Ebong khub positive response o tongo. Chwng twrwk twrwk movement khainai, omo khailaina nangnai. O jaga jotono party dhormo nirbisheshe chwng oro Tipra Motha o samilna nangnai. A message no rwgwino orono otro elakani Poschim Takarjala ADC village ni ward number 2 ni bororok rajani message no, rajani ideology no, principle no hamjagwi tini Tipra Motha o borok kha berakha ebong tini simi borok Tipra Motha o samung tangnai hinwi borok driyo songkolpo ebong determine ebong swmai tangkha. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Puilano belai kheno hambai. Chwng tini oro haching khwnakha chwng chini Tipra Mothani Central ni State Secretary chini Khatung Debbarma sai hai kwlangkha. Tini 11 family ni 33 voters tini chini Tipra Mothani banner rom phaikha. Chwng obono naio chwng tini Tipra Motha o borok kha berakha ebong tini simi borok Tipra Motha o samung tangnai hinwi borok driyo songkolpo ebong determine ebong swmai tangkha. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Puilano belai kheno hambai. Chwng tini oro haching khwnakha chwng chini Tipra Mothani Central ni State Secretary chini Khatung Debbarma sai hai kwlangkha. Tini 11 family ni 33 voters tini chini Tipra Mothani banner rom phaikha. Chwng obono naio chwng Tipra hani joto takhuk bukhuk khwnamo kok sana muchungo je chini Bubagra naharmung chini je thansani mari tei Greater Tipraland naharwi chwng je dophano thansa khlaimani o marino twrwk twrwk tabuk jotono busi tongo Tripura hani lukurok, chwng twrwk twrwk, election o swkangbo nukha chwng chini Tipra Mothani hamjak phaimani, chwng government o phaimani yagulo tabuk haino twrwk twrwk phai tongo teibo kwbang kwbang khe. Tabuk thang thangkhe chini Tripura hao kainwi se regional party tongsio, kaisa chini Tipra Motha, tei kaisa khe IPFT. Tabuk Bubagra chwng IPFT no kobogwi tongo, borok chwng baksa thansa wngkhanani bagwi chwng tabuk Bubagra kobogwi. Tai chwng tini oro je phainai rokno je kwbangma oro bodol yakarwi phainai tongo, chwng borokno khabai khugwi lamsogo, chwng Tipra Motha Takarjala chwng wngnai. Hwnkhe je tabukbo chini o bodolo phai kwbangma ang koboknai, chini bwskango je chwng Tripura hani je thansani mari Bubagrani je ideology no twi hamjagwi chwng je yapri barkha, chwng o yapri tei thakya o chini choba chwng Greater Tipraland manya sak chwng o choba torwi thanai. Ang kunu bodo kwrwi, haiphano Tipra Mothani khoroksa adong. Chwng yaphang simi chwng samung khai phai tongo, tei Tipra Mothani hamjagwi Bubagrani Mothano hamjagwi chwng samung, bini ideology no hamjagwi samung khai tongo Tipra Mothani khoroksa adong. Slogan. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra. Acha, bong sung ya. Kat khailiya. Choli tongo. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Juda juda haphang thangkha phaikha, neta montrirokni uklogo burung burung kwlaijak nukha. Phiya Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani buini slai juda, bini sago mwtai. Tini May talni 16 salmari koktwi salo Simna amchaini Wahanchaya kamio kamini lukurokno twiwi chikonsa lukuthum panda khlaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi. Pandao phai manjakha Simna amchaini kwtal MDC Robindra Debbarma. Kok narwkthani bo sakha, bubagrani thanio mwtaini phan tongo, khorok sara 44 bubagrarok ha pusiwi kwlangya hinkhe, ha ari boi kwlangya hinkhe tini Tiprasarok oro pura se chakhamun. Bonchora khlaikha, sabono yago logi twi, chini borokno logi twio. Congress bo amo haino chini borokno logi twijak, CPIM, CPI hini bo chini borokno logi twijak. Kaisa thangsini hini sapan tai kaisa tongradi hini narwgwi tini o kwpal chini hamyangmani karon obono. Chini neta khoroksa nungna nango. Bono chini neta hwnkhe tabuk bubagra. Bubagrani thani Ishwarni kaisa shokti tongo. Pradhan Mantri phano, Rashtrapati phano wngthung, khoroksa neta je lama twi thangkhai, mo netano naituknani, nainani bagwi aswk borok hor hor khaiwi khuluma bo nukya, jogoluma bo nukya, khumala manma bo nukya, ekmatro nukha sabono chini bubagrano. Bini o ha je chwng je bachai tongmani o ha, tini 184 jona rajarok, o bubagrarok chwngno jodi omono demarcation khai area khaui narwkya hwnkhe, chwng tini boro tongwi oro chirikhok tongkhamo ha ha hwnwi, o ha kwlangnaini chini bubagra, o bubagrani bosongno chini Pradyut Kishore Debbarma. Bini kok baino tini chwng thangsani mario tini thangsa wnglaiwi 2021 ni 5 tarik February o NGO tongmani Tipra abono Malancho Nibaso thangwi nai bubagra sakha, sudu NGO simi tongkhai wnglak, bono rajniti bumung riwi election o bo oro chobao ma batainai. 5 tarik February, 6 tarik April o vote wngkha koi mas? 2 mas bai se, 2 mas bai se ekta dol khomota phai mannai. Bharatborsho o jotto songbad potro nini Pradhan Mantri theke suru khlaiwi, birodhi theke suru khlaiwi, Bharatborsho ni onek nami dami Uttor Purbanchal ni borok rok uanajakha. Mo bomtwi borok, je borok 2 maso ekta sorkar tongtwtwi, IPFT BJP sorkar kwrak tongtwtwi, borokno defeat khaiwi, pahar onchol dokhol khai tongnai IPFT no ekta seat phano, ekta seat simiya, borok ontoto jamanat bajepto wngwi thangbaikha borok. Jeta je nomination tanmani a rang porjonto kiphilwi maliya borok. Ei dol IPFT 3 bosorni swkang o ha Tiprasani bosongo borok chati hai kwchwng wngwi tongmani 3 bosorni bisingo borok kwmai ma thangkha. Tangwi kwma? Borokno je borokno pokha, aram ayesh khai tongkha. 19 tarik February o thangwi bubagrani thansa o thangwi yak tisalaikha bubagra bai. 24 tarik bongni jonosabha borok karikha bubagrani bumung bai. 4 tarik horo kaino bubagrano yakarwi haino hai taisa BJP bai thangwi rang bosta bai paijagwi o dol tini kwmai ma thangkha. Tamoni bagwi ma kwma? Jatino thokok, jatino thokogwi bu dadai khaiya naikha. Maliya ble Mongol babu chesta khaikha. Dol dolini center no Mongol babu chesta khaikha. Balokango thangwi aro rigging khaikha. Mongol babu opoman, jatini opoman, party ni opoman, chini dophani opoman. Chini dopha o amtwi khe Josimna je panchayat office daigao bo dokhol khaikha, aro thangwi chopjakha. A jorao chwng nukha chini chwrairok bwswk jora tei bongni bwkha dukhu nangmani kok. Rikha bwle da Mongol nongno 2018 o norok chwngno je kok ri kwlangmani, a kok narwk maliya nangwi bubagra chwngno mwthangna bagwi phaitani nwng tangwi ma kebeng, tangwi Darkamura school nwng habwi oro vote ma tok, omo se jawab ridi. Sara duniani borok nukha, bini bumung kwtal bui nukha, Mongol liya bini bumung Batima hinwi bui jotono sinibaikha. Bo amtwi wngya hwnkhe, amtwi wngla khamon, abo simi ya takhurok. Bubagra phaimani dino 8 kg, 8 kg khili chikon kotor paiwi lama lama sarkha. Ishwar chwngno naikhlai tongo. Tamni bagwi chini aswk bike kwbangma, aswk gari kwbangma joto leak khlai rinani, rajano atoknani. Raja, raja no. Bini thani alada alada shokti tongo takhurok. A jaga simi liya. Gunda twlang thangkha gonona kendro o. Boroni wanjwi rokno twlangkha, chini borokno twlangkha. Bo jokhon nukha ballot paper, postal ballot lekhakha, aro sotkora 90 jonono chini dolo jotono togwi rohorbaikha. Jokhon bakso khulokha, bakso khulok bangrwrwk je khogo hwnma jaga buino borok cheni thaka. Wana jaga. Rumal tikhlaio, mwkhang huo, a mwkhang bo bwswk hu, hu hwnwi tei chwng sinai de babo. Chwng liya ble abo. Waisa phatar nokhoro, waisa phaio. Golaghat bong abo agi mane training rijak. Swprak lai sidi haita, mokol taili kha, chini borokno bunani chengkha. Kolom bai sukangnani chengkha, thwi yori rikha. Kubui, kuno din mo pan bai manjakha, chini Tipra Mothani Central Committee ni adong, jotonino no sinijak, chini Ranjit Babu. Omo hai khaino chini mo Tipra Mothani adongjwk rok tei chini oro chini bondhu kormochari rok oro achukjak jotto mo amchaini chini 2021 ADC bo tini mo pandano jara sramnani bagwi norok jebabe khati laikha, rang puisa kwrwi, election paidrop, lenglaijak, aboni bisingo phano village committee o bo haino chini elaka rogo, bishesh khe chini mo elaka yang khaksano bad rwkhai, Hejamarani dokhin ni 10ta 11ta village, 12ta village, ba yang kwcharo je village kunu gunugul kwrwi, sudu ei matro o jaga koyekta jaga khe gunugul, abo no twibo norokni je choba khlaimani pailaiyani jorao nok chwngno tini oro panda khlaiwi chwngno ringmani bagwi norokno belai kheno hambai ma rwo. Chwng onek kok kaham kaham khnakha, chwng tamo uansugwi tong, bubagra tamo uansuk? Chwng jokhon o amchaio nokni thani vote sana phaiphru, bubagrani kok bai tai chini netarokni kok bai norokno chwng dabi rinani kok saya. Thansani kok se sao. Chwng thaichingno khnakha, prithibi sakao kwbangma rastro tongo. A rastrono khagwi tei kaisa rastro ma sramani. Bharatborsho o kwbangma rajyo tongo. Je rajyo o, rajyono khagwi tei kaisa rajyo rimani. Bahai khe sombhob wngkha na hwnwi khaka, mane abono chaitogwi naimani, abono naitugwi naimani, naimale borok thansa. Chwng jodi thansa khe tongwi mankhai, chwng jodi thansani khoroksa netani kok baino choli tongkhai, chini dopha kuno dino bo komorwi manya. Jorao thangwi chwng ma komor. Chini bisingo belai kheno no dophao neta kwbang wngwi thangkha. Chini bubagrarok thwimani yagulo o ha sakao buini bwsarok hapaiwi chwngno potalikha, chwngno thokokha, chwngno bonchona khlaikha. Sabono yago logi twi, chini borokno logi twio. Congress bo amo haino chini borokno logi twijak. CPIM, CPI hini bo chini borokno logi twijak. Kaisa thangsiri hini sapan tai kaisa tongradi hini narwgwi tini o kwpal chini hamya wngmani karon obono. Chini neta khoroksa wngna nango. Bono chini neta hwnkhe tabuk bubagra. Bubagrani thani Ishwarni kaisa shokti tongo. Pradhan Mantri phano, Rashtrapati phano wngthung, khoroksa neta je lama twi thangkhai, mo netano naituknani, nainani bagwi aswk borok hor hor khaiwi khuluma bo nukya, jogoluma bo nukya, khumala manma bo nukya, ekmatro nukha sabono chini bubagrano. Bini o ha je chwng je bachai tongmani o ha, tini 184 jona rajarok, o bubagrarok chwngno jodi omono demarcation khaiwi area khaui narwkya hwnkhe, chwng tini boro tongwi oro chirikhok tongkha mo ha ha hwnwi O ha kwlangnaini chini bubagra, o bubagrani bosongno chini Pradyut Kishore Debbarma. Bini kok baino tini chwng thansani mario tini thansa wnglaiwi 2021 ni 5 tarik February o NGO tongmani Tipra abono Malancho Nibaso thangwi nai bubagra saka, chudum NGO simi tongkhai wnglak, bono rajniti bumung riwi election o oro chobao ma batainai. 5 tarik February, 6 tarik April o vote wngkha koi mas? 2 mas bai se, 2 mas bai se ekta dol khomota phai mannai. Bharatborsho o jotto songbad potro nini Pradhan Mantri theke suru khlaiwi, birodhi theke suru khlaiwi, Bharatborsho ni onek nami dami Uttor Purbanchal ni borok rok wanajakha. Mo bomtwi borok, je borok 2 maso ekta sorkar tongtwtwi, IPFT BJP sorkar kwrak tongtwtwi, borokno defeat khaiwi, pahar onchol dokhol khai tongnai IPFT no ekta seat phano, ekta seat simiya, borok ontoto jamanat bajepto wngwi thangbaikha borok. Jeta je nomination tanmani a rang porjonto kiphilwi maliya borok. Ei dol IPFT 3 bosorni swkang o ha Tiprasani bosongo borok chati hai kwchwng wngwi tongmani 3 bosorni bisingo borok kwmai ma thangkha. Tangwi kwma? Borokno je borok thokai kai, a borok ma kwmanai. Tamo khe thokok? Maya ono maya mano hwnkha. Rinani kokbo riliya. Montri chalaikha, MLA chalaikha, chairman chalaikha, dophano pokha, aram ayesh khai tongkha. 19 tarik February o thangwi bubagrani thansa o thangwi yak tisalaikha bubagra bai. 24 tarik bongni jonosabha borok karikha bubagrani bumung bai. 4 tarik horo kaino bubagrano yakarwi haino hai taisa BJP bai thangwi rang bosta bai paijagwi o dol tini kwmai ma thangkha. Tamoni bagwi ma kwma? Jatino thokok, jatino thokogwi bu dadai khaiya naikha. Maliya ble Mongol babu chesta khaikha. Dol dolini center no Mongol babu chesta khaikha. Balogango thangwi aro rigging khlaikha. Mongol babu opoman, jatini opoman, party ni opoman, chini dophani opoman, chini dopha o amtwi khe Josingna je panchayat office daigao bo dokhol khaikha, aro thangwi chopjakha. A jorao chwng nukha chini chwrairok bwswk jora tei bongni bwkha dukhu nangmani kok. Rikha ble da Mongol nongno 2018 o norok chwngno je kok ri kwlangmani, a kok narwk maliya nangwi bubagra chwngno mwthangna bagwi phaitani nwng tangwi ma kebeng, tangwi Darkamura school nwng habwi oro vote ma tok, omo se jawab ridi. Sara duniani borok nukha, bini bumung kwtal bui nukha, Mongol liya bini bumung Batima hinwi bui jotono sinibaikha. Bo amtwi wngya hwnkhe, amtwi wngla khamon, abo simi ya takhurok. Bubagra phaimani dino 8 kg, 8 kg khili chikon kotor paiwi lama lama sarkha. Ishwar chwngno naikhlai tongo. Tamni bagwi chini aswk bike kwbangma, aswk gari kwbangma joto leak khlai rinani, rajano atoknani. Raja, raja, bini thani alada alada shokti tongo takhurok. A jaga simi liya, gunda twlang thangkha gonona kendro o. Boroni wanjwi rokno twlangkha, chini borokno twlangkha. Bo jokhon nukha ballot paper, postal ballot lekhakha, aro sotkora 90 jonono chini dolo jotono togwi hobaikha. Jokhon bakso khulokha, bakso khulok bangrwrwk je khogo huma jaga buino borok cheni thaka. Wana jaga. Rumal tikhlaio, mwkhang huo, a mwkhang bo bwswk hu, hu hwnwi tei chwng sinai de babo. Chwng liya ble abo. Waisa phatar nokhoro, waisa phaio. Ola khe bung abo agin mane training rijak. Swprak lai sidi haita, mokol taili kha, chini borokno bunani chengkha. Kolom bai sukangnani chengkha. Thwi yori rikha. Kubui, kuno dino komor ya. Borokni dukho nangwi je vote rimani, nwng abono segwi twlangwi manya. Nwng jeswk phano rang ridi, ri ridi. Abo bai kunu din wnglak. Mevar Jamatia ni bihik 80,000 beton manwi tongo. Bwsai jodi montri hwnkhe ang EM wngno hwnwi nogo tongthok laiya. Kaisa montri, kaisa officer khe tongthokya. Kwnwino montri hwnkhe se tongthok le. Hwnwi ba vote bachalai kha hwnkhe ba har sitra hari kha ble. Har sitra hari kha Komol Koloi bai. Khoroksa sangbadik bai se hari ma phaikha ble. Luk. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song. Bubagra sao. Norokni bagwi bo choba khai thangnai. Tatal bai kunu dino bo choba khaiya. Kuno bekti no tabuk porjonto chwng neta chikon wngwi hoito chwng waisa wuisu bung ma khuba hai. Bo kunu din bung khuya. Corona paimani taini din 11 tarik chwngno jokhon ringbaikha, ringmani dino ang bo tang habwio Mongol se phone khaisai tongo bubagrano. Bubagra aisa kar diya, aisa ho gaya, jala diya, hai diya, ang sai tongkha. O Robindra hai ani ano rikha. Ei, nwng tam sa, haram jata ma hangka phukai. Nwng ba phajil belai belai. Ni nok sok bai kha, ni khanama chwng nok, ni nogo habwi nai kha. Ni nok sok sok jagya bwlasa. Tang raja no tatal ma saba. Ang amtwi da saba, wng se deruk. Ei, nwng tam sai ma tong. Norok jodi khomota phai khai, chwng elaka se tong mangla khamon. Bubagrani kok bai chwng tini chini dhorjo chwng romwi tongo, chwng bwswk khlaijak kha. Jotto polling station ni chini polling booth sogwi bai khe norok gari sokha, party office sokha, Hejamara sokha, nini oro koi ba. Tini o lukuthum pandao thangwi sogwi kha Tipra Mothani adong Ranjit Debbarma kok narwkthani Tiprasa dopha bwswk kwlwkha, bahai khe kwlwkha, lai thang jorani kokrokno khursakha luku bwskango. Tamo khlaiwi chini borokni thinangno kaham khlai kwlangmano, aboni bagwi tabuk chaitogwi tongo. Agi o 100% roster, o 100% roster tamo 100 jona o je borok bangma si chwng aswkno chwng chakri sujug subida mano, jekunu sujug subida chwng mano. State ni je 100% roster no ADC bo thepamani bagwi 100 jona chakri twlangkhai chwng 31 jona mano, wansarok 69 jona mano. Kintu Bubagrani twiphang bai, norokni kolom twi bai, norok vote riwi kwplai khlaimani sorkar achukmani loge logeno o 100% roster chini Autonomous District Council o chwng swbaiwi rikha, chwng borok bangmansi, chwng tabuk simi mansinai chakri twlangjak kha khai. Tabuk Village Defence Force, ADC o police twlangano chini West District o 120 jona moton chwngbo share o kwlai Natha District no bakhang khe khai. Aboni bagwi o amchaini borok bo tabuk chwng chakri mannai, abono tai bisi legla. Chwng sal kolokma muchungmani chini ADC ni bo kaisa police tongthun hwnwi, kintu chini sorkar phaimani loge loge no tabuk abono step nanai recruit ni bagwi tabuk budget kwtal khaiwi rang mankha khaino chwng o ADC ni police no first twlangjaknai ebong bini beton ang bubagrani saka 20,000 ni upor wngnai. Omtwi khaino je slogan Greater Tipraland ni bagwi chwng slogan rikha, o Greater Tipraland ni bagwi bo kaisa committee khlaijakha. Tamni bagwi bo bo amchaino twiwi ADC ni phatarni bo bo amchaino twiwi chwng tini o Greater Tipraland khainani oboni demarcation, sima rekha, omono khonyor bai ako bai chwng abono ain rup riwi akowi tini chwng abo khlainani bagwi chaitogwi tongo, committee khlai rijak kha. Omtwi khaino chini kami amchaini kwbangma school tini bondo wngwi thanani nai tongbaikha, Bangla medium o porinai kwrwikha. O Bangla medium ni school no chini ADC government phaimani loge loge no kaham uansukmani bisingtwi o dophani borok, o bol phalchanai hachwk saka o tongnai panthorni borok porimani ahai bini bwsabo o Dagiya, o RS Para hai kwbangma omtwi kuna besero tongnai lukurokbo, Tiprasarni bwsarokbo English medium porimanani wngthunani bagwi jotto Bangla medium je master tongnai rok borok tongnaino kwtal khe recruit wngnai, kwtal khe chini borok chakri mannai, aboni bagwi chwng jora rinani nangnai. Omtwi khaino kwbangma tini decision naharwi tongo chini government. Thinango o ADC amchaini ha baknani bagwi omo bo chini oro bill tubui tongo. 1960 sonni Tripura Bhumi Rajaswa Bhumi Sanskar Ain omono songsodhon khlaiwi abo corona virus manjagwi tongo. Norok jotono buini kok khnayawi chini kami amchaio tabuk kwbangma kulum kwlaijak tongo. Hospital o thangya tamni bagwi thangkhe corona virus ni test khlaijakgani, one time o ma thangani, abono kirijagwi bazar ni bithi paisao. Abo thik ya. Kai ta tika bo rijaknani nango chwng. Tika rikha kai, tika rijaknai rok kaisa wng phano mano. Kintu nini sago jahate corona virus phaikha kai abono protection nani bagwi phan mano nwng. Nini sori o phan mannai. Aboni bagwi chwng injection ma rinai. Injection ni kai kebo kisa misa sak sakrupjago lumo, kintu kunu wngya. Ka aboni bagwi norok jotono o koni jorao, o bemar hamyani jorao norok jotono kisa maintain khai cholidi, tai injection no nahar baidi, mask thubui cholidi, omtwi khaino sak kaham tongnani bagwi norok jotono chaitokdi, mwswk sawino jotono kha kaham tai hamjakma yapharwi tini lamsongma pandao ani kok oro no mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Tiprasa rok ayuk lokthun. Hambai. Belai belai kheno hambai. Chwng tabuk khai tongo, obo bo ain wngnai, abo uananani kok kwrwi. Jahate khe chini yago chwng twrwk twrwk khai joto khomota tubui phainani obono chaitogwi tongo. Ang paithago watwi bo phainani nai tongo, koklop rinani naiya, sajaknai kwbangmano tongo. Paithago ang nono kaisa kok sanani muchungo. Tamo hinkha khai chini Bubagrano CM tangwi wngya, onek borok kha lumjago, dukho nangjago, Bubagra CM wngkhai chakhamu, wngkha wngkhai chakhamu hinwi onek. Ang norokno sanani muchungo, Bubagra jeta decision nakha, omo kahamno nakha. Tamni hinkha khai chwng Bubagrano jodi Khumulwngo o file naikini ono khiklai tonwi rikha khai, o file naikini ono administration o chwng jodi wngwi tongkhai, chini kok Delhi o thangwi o Greater Tipraland ni kok sabo sainai, sabo borokno bujogwi mannai. Ekmatro tabuk North East ni icon jodi kok sawi mankha khai, jodi India government North East ni kwbangma borok ni bisingo jodi borom riwi, dam riwi tongkha hwnkhe khai, aboni bisingo chini Bubagra bo khoroksa tabuk tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng Bubagrano CM riyawino chwng bono tamo ma khlaikha, o dophani, o hano mwthangnani bagwi, o dophano mwthangnani bagwi chwng bono CM riyawi chwng bono phiri kai ma tonikha, jahate chini dophani kok sanani bagwi. Aboni bagwino takhukrok bukhukrok chwng bwkha thwinani nangya. Sorkar aswk mano chini wngkok, kintu chini party se sorkar chaloknai. Aboni bagwi uananani kok kwrwi chwng salaimani bisingtwi, chini chaplaimani bisingtwino o sorkar cholinai. Kisa misa ereng mereng wngnai kwtalon somoyo onek obhigotani kom wngnai, abono twiwi chwng kok banglaiyawi jesa khai phano chwng o sorkarno ma chubalainai ebong chini dophani hamarini samungno tangnani borokno sep ma rinai, aboni bisingtwino chini dophano chwng mwthangnani lama phunugwi ma rinai, o hanobo chwng phiyogwi ma naharnai. Tamni hinkha khai ILN 100 bosorni pore bongni ha phirogwi mankha hinkha khai salsa chwngbo o hano phirogwi mannai. East Timor ang 1997 sono jokhon te bolongo silai bai choba khlai tongphuru thangphuru East Timor ni bororok a Jati Songhoni, Rashtra Songhoni barenda rogo se rignai risa phar tongnai rok. Bongni matro 600 jona silai romnai bororok bongni hano phirogwi mankha thansa khai choba khlaimani bagwi. Chwngbo chini Bubagrani twiphang bai thansa khe jodi choba khlai mankhai salsa o hano chwng phiyogwi mannai, o dophano mwthangwi mannai. Mwswk sawino paithago ang omono sanani muchungo, chini Bubagra bo tabuk osusto wngwi tongo, bini ma bo Rajmata bo corona virus manjagwi tongo. Norok jotono buini kok khwnayawi chini kami amchaio tabuk kwbangma kulum kwlaijak tongo, haspatalo thangya tamni bagwi thangkhe corona virus ni test khlaijakgani, one time o ma thangani, abono kirijagwi bazarni bithi paisao. Abo thik ya. Kaita tika bo rijaknani nango chwng. Tika rikha kai, tika rijaknai rok kaisa wng phano mano. Kintu nini sago jahate corona virus phaikha kai abono protection nani bagwi phan mano nwng. Nini sori o phan mannai. Aboni bagwi chwng injection ma rinai. Injection ni khe kebo kisa misa sak sakrupjago lumo, kintu kunu wngya. Ka aboni bagwi norok jotono o koni jorao, o bemar hamyani jorao norok jotono kisa maintain khai cholidi, tai injection no nahar baidi, mask thubui cholidi, omtwi khaino sak kaham tongnani bagwi norok jotono chaitokdi, mwswk sawino jotono kha kaham tai hamjakma yapharwi tini lamsongma pandao ani kok oro no mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Tiprasa rok ayuk lokthun. Hambai. Belai belai kheno hambai. Aswk, aswk, aswk kuchuk ang kolpona phano khaimaya, sabrum ayang omo se hachwk tongo hinwi. hala bo tang khlaiwi nok tangwi chini bororok khusuru khusuru khai tongjak baio. Nukkhai muktwi kwlaio, Tipra Motha hinwi saimaya borok, borok tamo hinwi saiman, raja ni dol hinkha khai borok jotoni so, raja no wngna ble, hinkha khai no paio. Teibo nangmani kok, ang aro thangwi khwnaikha, Jitendra Chaudhary, CPM ni minister tongphru, tribal welfare, forest minister tongphru, bini nijini kami Thalik Twisa, abono Kolasora swnamjakha. O Thalik Twisa, o Kolasora khobwi abo ADC tongmani, bo minister tongphuruno abono general khlaiwi kwlangwi abo wansa bothop khlaikha. Kolasora o thangkhai ba Thalik Twisa thangwi naidi, aro wansa dogan sara chini borokni kaisa dogan kwrwi. Othocho abo ADC tongbaimani bono general khai kwlang thangkha. Motwi hai khaino o je nini Kathalsori, a Kathalsori bo kwbangma elaka kotor chini borokni tongmani, abono bo tini general khlaiwi ribaikha. Chini borokni jagao tabuk wansarok thangwi bazar kotor kotor khulokna suru khaikha, kami tangnani suru khlaikha, omtwi khai chini ha kwmai thangbaikha. Je matro jokhon tei ang aroni candidate bai Debojit Tripura bai kok salaiwi ani logi bo tabuk khoroksa takhuk bo, bobo ang bai thango, borok nukha. Je matro chwng suru khlaikha, o general, ADC ni general khaimani kok, je dino Jiten Chaudhary ni kamio ang meeting khlaio, a dino a parani bororok muktwi kwlaikha, chini thinang tamo wngnai jokhon ang kereng kothoma ahai khai sai khwnai rikha. Tamo khaikha chini chobani bagwi, o hani bagwi, a dino a parani burarok muktwi kwlaikha. A taklai Sabrumo o Purbo Mohoripur Buratoli kendro o CPM ni bokhor o Jitendra Chaudhary ni vote kendro ono jottoni se kwbang Tipra Mothani bororok, Tipra Mothani candidate vote mankha, chwng kwplai wngkha. Chwng nok, khitai nok, omono simi se uansugwi tongo, musuk manani omono mansuk tongo, kintu nini thinangni kokno nwng uansukya, nini bwsa, nini busukno borok kwlangwi thanai, abo chwng uansukya. Chwng sekjakte, sekjakte, dagarjakte, dagarjakte, jotto bebakno borok segwi twlang thangbaikha. Chini jotto kwmanani jorao tini bubagra phai bwsa phaikha. Aboni bagwino takhurok bukhurok. Hambai, kok sanani swkang borom yapharnai tinini pandani okrano, tai chini borom gwnang MDC, chini dais o aswk tongnai joto ojama, tai tini o amchaini manjak phainai o pandao bebakno no ani kha kaham tai hamjakma yapharo. O dagiya o bwtwi khai meeting khai manani hinwi jora kaisa uansukliya. Tamo hwnkhe dagiya jotono saimano bolong borokni bothop hinwi. Oro bolong borok mangno maximum, oro phainairokbo jotono bolong borokno hinjak bai o agi o. Hingkhe aboni bagwino o dagiya o je tini chwng mwswk kaiwi naithothok khaiwi je khlai mankha, abo kisa dagiya hingkhe aswk khe juda nung thango. Khe phaina muchungo ang o dagiya o hingkhe khai, tamo hingkhe nong oro prai nokni borokni yagono mai chakha, bishes koira o RS para ni kokno no ma khunai. Hingkhe khai tei tamo sanai, tini oro nongni lamsongma pandao phai manjak phaimani belai khe ani kha tongthokha. Chini MDC bo sakha, amchaini lukurok bo ano sahorkha, sai omtwi dino lamjakmani nwng pandao nwng phai manjakha khai belai kheno wngkonai. Ao, ang bo jora khaino phaikha, ani tei kaisa tongo tini sarigo, kwrwngsa jagao thanani, ang oroni poreno thanai. Tamo hingkha khai chini o sorkar phaimani yagulo nini ani norok jotoni kolom twi baino, jotoni phan baino chwng thansa wnglaiwi, baksa wnglaiwi, chwng chini thinangni kahamni uansugwi, Bubagrani twiphang bai mwthangjaknani uansugwino chwng tini kwplai wngwi sorkaro achugwi mankha. Tamni hingkha khai ang norokno sanani muchungma khai mose, mwswk jora chwng India o hapaimani poreo tini 70 bosor wngwi thangkha. O 70 bosoro kwmate kwmate chini ha bui bai sekjakte sekjakte chwng tini aswk kona beserok ma tongbaio. Taklai ADC ni chongmari o observer hisabe Purbo Mohoripur Bulatori kendro o Sabrum, tai yang Omorpur ni kwbangma jaga o ang thangkha. O daikiya hingkhe kai mar khe se a amchaini somotol elaka naithok jaga kaisa sohor hai wng tongo. O Purbo Mohoripur Buratoli ni emon amchai tongo, jeta hachwk, hachwk, hachwk kuchuk, ang kolpona phano khaimaya, Sabrum ayang o mwswk hachwk tongo hinwi. Hala bo tang khlaiwi, nok tangwi, chini borok rok khusruk khusruk khai tongjak baio. Nuk khai muktwi kwlaio, Tipra Motha hinwi saimaya borok, borok tamo hinwi saiman, raja ni dol hingkha kai borok jotoni so, raja no wngna ble, hingkha kai no paio. Teibo nangmani kok, ang aro thangwi khwnaikha, Jitendra Chaudhary, CPM ni minister tongphru, tribal welfare, forest minister tongphru, bini nijini kami Thalik Twisa, abono Kolasora swnamjakha. O Thalik Twisa, o Kolasora khobwi abo ADC tongmani, bo minister tongphuruno abono general khlaiwi kwlangwi abo wansa bothop khlaikha. Kolasora o thangkha eba Thalik Twisa thangwi naidi, aro wansa dogan sara chini borokni kaisa dogan kwrwi. Othocho abo ADC tongbaimani bono general khai kwlang thangkha. Motwi hai khaino o je nini Kathalsori, a Kathalsori bo kwbangma elaka kotor chini borokni tongmani, abono bo tini general khlaiwi ribaikha. Chini borokni jagao tabuk wansarok thangwi bazar kotor kotor khulokna suru khaikha, kami tangnani suru khlaikha, omtwi khai chini ha kwmai thangbaikha. Je matro jokhon tei ang aroni candidate bai Debojit Tripura bai kok salaiwi ani logi bo tabuk khoroksa takhuk bo, bobo ang bai thango, borok nukha. Je matro chwng suru khlaikha, o general, ADC ni general khaimani kok, je dino Jiten Chaudhary ni kamio ang meeting khlaio, a dino a parani bororok muktwi kwlaikha, chini thinang tamo wngnai jokhon ang kereng kothoma ahai khai sai khwnai rikha. Tamo khaikha chini chobani bagwi, o hani bagwi, a dino a parani burarok muktwi kwlaikha. A taklai Sabrumo o Purbo Mohoripur Buratoli kendro o CPM ni bokhor o Jitendra Chaudhary ni vote kendro ono jottoni se kwbang Tipra Mothani bororok, Tipra Mothani candidate vote mankha, chwng kwplai wngkha. Chwng nok, khitai nok, omono simi se uansugwi tongo, musuk manani omono mansuk tongo, kintu nini thinangni kokno nwng uansukya, nini bwsa, nini busukno borok kwlangwi thanai, abo chwng uansukya. Chwng sekjakte, sekjakte, dagarjakte, dagarjakte, jotto bebakno borok segwi twlang thangbaikha. Chini jotto kwmanani jorao tini bubagra phai bwsa phaikha. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng jotoni kolomtwi bai phan bai chwng sorkar tubui phaikha. Norok onek kisu mannani muchungna, onek kisu asa khlaio, bubagrani twiphang bai sorkar phaikha hingkha khai chwng onek kisuno mannai, onek kisuno wng tongnai hinwi. Norok kisu jora ridi. ADC ni khomota bwswk norok sio. Ahai phano chini je ADC government aboni bisingono tamo khlaiwi chini borokni thinangno kaham khlai kwlangmano aboni bagwi tabuk chaitogwi tongo. Agi o 100% roster, o 100% roster tamo 100 jona o je borok bangma si chwng aswkno chwng chakri sujug subida mano, jekunu sujug subida chwng mano. State ni je 100% roster no ADC bo thepamani bagwi 100 jona chakri twlang khai chwng 31 jona mano, wansarok 69 jona mano. Kintu bubagrani twiphang bai, norokni kolomtwi bai, norok vote riwi kwplai khlaimani sorkar achukmani loge logeno o 100% roster chini Autonomous District Council o chwng swbaiwi rikha, chwng borok bangma si chwng tabuk simi mansinai chakri twlangjak kha khai. Tabuk Village Defence Force, ADC o police twlangano chini West District o 120 jona moton chwngbo share o kwlai atta district no bakha hingkha khai. Aboni bagwi o amchaini borok bo tabuk chwng chakri mannai, abono tai bisi legla. Chwng sal kolokma muchungmani chini ADC ni bo kaisa police tongthun hinwi, kintu chini sorkar phaimani loge loge no Tabuk abono step nanai recruit ni bagwi tabuk budget kwtal khaiwi rang mankha khaino chwng o ADC ni police no first twlangjaknai. Ebong bini beton ang bubagrani saka 20,000 ni upor wngnai. Omtwi khaino je slogan Greater Tipraland ni bagwi chwng slogan rikha, o Greater Tipraland ni bagwi bo kaisa committee khlaijakha. Tamni bagwi bo bo amchaino twiwi, ADC ni phatarni bo bo amchaino twiwi chwng tini o Greater Tipraland khainani oboni demarcation, sima rekha, omono khonyor bai ako bai chwng abono ainni rup riwi akowi tini chwng abo khlainani bagwi chaitogwi tongo, committee khlai rijakha. Omtwi khaino chini kami amchaini kwbangma school tini bondo wngwi thanani nai tongbaikha, Bangla medium o porinai kwrwikha. O Bangla medium ni school no chini ADC government phaimani loge loge no kaham uansukmani bisingtwi o dophani borok, o bol phalchanai hachwk sakao tongnai panthorni borok porimani ahai bini bwsabo o Dagia, o RS Para hai kwbangma omtwi kuna besero tongnai lukurokbo, Tiprasarni bwsarokbo English medium porimanani wngnani bagwi jotto Bangla medium je master tongnai rok borok tongnaino kwtal khe recruit wngnai, kwtal khe chini borok chakri mannai, aboni bagwi chwng jora rinani nangnai. Omtwi khaino kwbangma tini decision naharwi tongo chini government. Thinango o ADC amchaini ha baknani bagwi omo bo chini oro bill tubui tongo. 1960 sonni Tripura Bhumi Rajaswa Bhumi Sanskar Ain omono songsodhon khlaiwi. Wahanchaya parani lukuthum pandao lukurokni bisingo khasrangma nukjakha tei kurum kuthum khlaiwi panda manjakmani mokol kwlaikha. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview kha swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Hani bwsarok nuhurya jorani simino bolong huk haba bai gwdaljak. Jora bai baksa kwbangma borok tongthai, hukthai, chathai swlaikha. Sekha hwnphano tabukbo kwcham jorani tongthaino yakarwi tongkho. Hani bwsarok nukhra jorani simi bolong huk haba bai gwdaljak, huk haba khlai chajak. Jora bai baksa kwbangma borok tongthai, hukthai, chathai sekha hwnphano tabukbo kwcham jorani tongthai hukthaino yakarwi manya khun. Tabukbo chamung rutuknani bagwi bolong hulungo thango. Phiya bolongo chamung rutuknani thangwi bolongni borokrok bai gwdaljak tongo hwnwi koya kok chongwi jora thwgwino romjakmani patimung Tripura hasteo nukjagwi tongo. Dolai Hangkor, Ganganagar RD block bai khopjak 19 mile Krishna kamio tongnai lukurok belaino tong kesep khe tongwi ma tonglaikha. Abo hai jorao se thangnai 14 salmari pha salo ereng ereng bolongni borok chongwi police bai kamio habwi nokni bungkhlai romwi tlang thangjak baikha khorokbrwi Tiprasa siklarok. Police bai romwi twlangjaknai nukhungni borokrokno swngwi sawi mankha, nogo rang puisa kwrwi, chana nungnani kwrwini bai bolong bolong bakhugwi samung ma naitugo, chamung ma rutugo. Abo se police rok borok hamya rok bai gwdaljak tongo hwnwi koya kok chongwi romwi tlang thangkha. Bihik bwsa buma buphasong sawi se manya, achomsa romwi twlangjakmani yang nukhungo tabuk chamung numungni biyal akar laijak. Kaka koko wnglaijak kwpalni birmano kokno sawi khwna rwkha kokthumni bisingo kamini bukhuksong. Yagulo tamo wngkha olo khai? Abo de, abono twilang thang khe ang bo mai nok bo kwrwi ja tha chao tong jami. Bung bo kam khini bai khlai jamo abono ro jam se arom ni thangmono. Hingkhe chule kwrwi ja ba kam khe ma chao. Bare to bo kam khe char jana bungno. Abono lockdown ni phai mai ya khe bo chini raja dol bungsa bungsa khiye la sajaye ano san twi kho ang khai phai jaha. Abono ta khe blung bruk bana kho ye tinang thang jaha ma che manu ya chung tong jamano se. Asik khe report ano khinang. Ale broi bruk abo msa tong jao. Msa khu thang ka jako state so se. Bo bano song phai no palo nai bung no palo jao ale palo maya. Ang ba ba cha maya ba tong jama ya sku yak sa jam. Khe mpha pho kroi, bung pho. Ani pho achaimo kroi. Takhuk khu pho kroi. Ale ani msai bo kroi. Ani mkrek bo kroi. Ang bo kroi. Ani pho ma mpha kroi jano ha. Ani sundari jasi tong. Abo wng tongmi. Ang sala jodi se uya khe, chung bai khe thwng tong khe nai. Ale twi khuk phola jama ya rang pho kroi. Ang chan se ma chaya to khe bai khe twi khukla jama ni ang. Ani salpoti se kamo bai se ma tugo apha. Kamo ka se ma tugo. Ale jang tala twi male mai ma chaya. Bo ja bai ale ka ma tugo. Ya ki tu chok lai ma tha ma se chok ya. Police rok bai se bua bai ya ulta jang no se. Police no bukha. Yak to kap to sama ya ke to ma jale. Ang sala ke anu sa ke. Amo, ale je ule ai cha jago ake bo. No de yudan tha jago. Ang ra ko kha ba kre ba cha le ma ba cha jama ya. Pa yo tha jama ka lai ma to jao chu le. Asik ke bipor khe mang no. Nini bung le tma? Ai mung de. Mono rong ya wo. Ang sala ki Birondo. Ani cha ki Birkuram. thwi paiha brang khe. Brang se ang phi tongmano se blong brok manami, blong brok no mai maya brang, ang sala no se blong brok kiyo brang. Ba khe na ang no ang sala blong brok kina ma. Brang le mai de mai blong brok no le. Jule buthai khoi nya ge ma bo ma tini no. Jule kimon karon se ma tong jao. Brang le bukhe prai le banche ya, brang le mai khe prai le khui mo se, jule kri ma to ho bai sa bai se chung le. Arom cha thi bare, blong thang thi bare, jule kri se khui har ma to o. Bono se blong brok khe tina bing khe ba. Ang sam kha di dai. Tei kisa chwng khnamani noni o kamio phaio, oroni lukurok je khugwi kok khulokmani. Je huk rogo thangwi TSR rok, toma sama silai bai kogo, gari sogo. Bara kai ba ching kau ho, chung haba thang, bo be haba thani rok khai phupai ma phaio. Msa se mahai maha malai ya khe thum lama ya khe thango. Asta blung thang, kai ba ching si kau brang le. Ake kau bungo. Para go bo bai mo krungha, o jang bo krungha ke kau khe nokla kau ning khe kwcharo khe kirpaio. Sa bo msa thung pai lama ya o, nokla chok bo tong ya, blung se tong jao ang bo tha chao ye, mui thung nai ye ma tong jao. Pha phiya nai mai phi, cha phiya nai mai phi khe. Cha nai bai, pha nai bai, mai ja khe, sa le wng ja nui hing ye. Abo wng tong mone bale kau bung phi bo, mang phi ong khe yo. Chung no le bra le kma wng chung pai mi. Di boro mai de ma cha kha no? Ma cha ya. Tak boro ni phai mani no? Tha chao phai ja mi. Tha chao phai ja. Nomo je tini nono nwng tabuk khorok bwswk ni nogo chanai? Chung masa bwrwi kao. Masa bwrwi kao. Nono mo chamung nwng rohornai hinkhai. O UTF Motha bai halok kwrwngjak. Borokni kaijakmani sal. Tini bai prai 13 bosor wngkha do. Bo bwsa khe borokni chwla maha tongo. Bini pho 11 bar wngkha bo achaimo sal. Bosor bisi. Borok tini hai kwthar dino bo kailai, borokni kailai bari je 13 bosor wngma bai bwsalani 11 bosor achaimani birthday wngmani bwkhak twiye machaya manwngya Tiprasa rokno sa sa chuba o swkap rok. Bo borokno bo ang swrang jati ni motha bo samung khainano oro thangye tongkhak di hini bwngni dagimung bai ang ro ni thangye ma sokphai ha swka. Nwng tabuk bobo hai bungno kok rok chaina muchung. Jehetu tabuk to nini bwsa bo romjak. Bobo hai kok rok chana muchung. Tongthok ha de bo manwi khwnwi rok maya nwng kha kwchang de. Khakchang ha pa. Ang kwrwi mano riphe jamba khakchang ja. Bo ang sala jel kai tongmo bo twi khukla jamaya. Bo chi Tipra Motha je chubainai, chubanai rokno sa nangkukmani khe chajago ang le. Tipra Motha hwnkhe agi bo nini chwrai baire bo tongphuru twi phaimani. Baire tongphuru o twi nai bo brang no. Abo kwchai tongphuru Maharaja twi phaimo. Brang twi jam no. Ang le twi khulai ma maya, ang le ang chagra ang se twi, ang se twi thang tong jao. Tabuk nwng mai se ma se ya, hwnkhe nini chwraino nwng bobo hai khe nini court kachari ni tubnai. Ang ba bekhe khimani ma pho kwrwi ang ba. Ang chagra se ma che khe ang bwsano ang se chari mai ang tongmi hwnkhe ba. Bekhe ang salang twi khokla mai ang, ang le sijaya bo. Ma pho sijaya, kwrwi ang se chagra ni ma chagra ya. Ang maya. Tmangmi nong kami o tmangwi jalang ye, tmani huk khaimya, tmang ye swbani jala, norok huk ha khaimya wngmi. TSR rok bo ye, chole blong se hapmaya, blong ha khe thang thang se kau phruye o, Mongolbar ni 12ta somoyo chwngno thang kau phruye o, hwnkhe sari phom nok ye tongmaya, nok hai khe nok bro thangmi, nok ma khe phaimi ye sungo chwngno. TSR police, o TSR police rok. TSR police rok no chwngno khe sung sao. Hwnkhe chwng manwi pochak tor khe phai bo abo kwma ho phaimi he sungo. Huk hani bo muitung thai twi phaimano. Muitung thai thung twi phaimano. Hwnkhe nale buktwi ni phaimi, nale ma khe phaimi he sungo. Chwng muitung nai chanai pho se chwle tongnai se tong. Hwnkhe huk tang thang pho, wai wai silo hor phongo, wai wai silo nok pho thango. Jugale sajale phai pai maya. Abo khe mono nang ma khe tongmi dai di phai yang mi hiya hiyo nakoi. Bo silai bai kokmale bo tarigo kok. Silai bai kokmo khe 11 tarik Mongolbar ni 12ta o somoi re o kok bra. O round khe bwswk kokha bro? Bra abo round kokmo khe bangno mano kok ha chwng ho tike rwma ya na ka borok khe. Bangma no kok hui ha. Gari bukcha rok nuk khe se bra ar se kane bra kok nai se. Gari bukcha rok khe chwng kheye twi maya. Chwng borok tong pho se bra bai nok ya khe bra lar se kok. Kok phung thao. Gari bukcha rok nukha hor ha rok le ridi, abo hai gari no sogwi rok ridi, abo hai bari dama. Gari rok le somo rok le sole nukya. Silai rok bai simi mane gana rogo kogwi rwo. Kaimai chiro thangkhe thangye sao, thangye kao naka. Tong kosto wng tong nang o kami o. Hwnkhe o jang sala bole blung hakthuo, aro khe bo chini mai hokhlai pai maya kho. Abo hokhlai pai maya mano, kaireng kakhao ye mai nang no sao huyo. Kaireng leksa. Abo pa yanchi rok kakhao ye sao. Khongnwi, khongtam tei sao hana abo khe. Hwnkhe oro je TSR camp, nongni o para bai bwswk sal? TSR camp de, para kwchama ja se abola. O bwskango? Hwnkhe school o tongo bro. School o tongo. Ni bung le twma phi? Ani mung khe Samari. Ni kwlani bung le? Ani kwlani mung khe Torjorai Tripura. Oro o mo kami ni bung tamo? Krishnajoy. Krishnajoy kami. Noni block le Ganganagar de? Ganganagar. Norok tabuk bai wai bwswk obo hai rok satokjak pitokjak tong borok bai? Abo khe wngmole ta o khonong tongo jeni wngmole. Agi ole, agi ole. Agi ole o purbe ole wngo ta o je aboni khe wngya kho. Mane kwcharo hamwi tongkha. Kwcharo le ham tongkha. Tabuk tre ha satok pitok khe no. Khe phiya uchi ha ta o. Bagwi nini bwsaino romwi twlangkha police, sakno da sano no, tamno mwtwi wngo hinwi sai twlang. Ang kunu siya. Saimaya. Puila boro romwi, romwi thango. Aro bazar ni romwi twlang thango. Bazar phaimani romwi thango. Bazar phaimani sukrubani hati khaina phaimani romwi twlang thango. Ang to kunu siya, ang nogo. Nini bwsaini bumung kha? Dorinjay. Dorinjay tamo? Dorinjay Tripura. Dorinjay Tripura. Nini kha? Ani kha Brajabati Tripura. Mo mondir je nwng tabuk o nini ukulok o mo mondir tam nok mo? Nwng bo tam khainai oro? Mondir. Tam khainai oro? Khaiya, aro ma tong kha. Ani bwkrajwk aro. O nini bwkrajwk aro nwng ma tong kha? Chwrai mang thang kha, hwnkhe ang saichung tam tam tongnai ba. Aro ma tong kha. Nini bumung kha? Brajabati Tripura. Nini kami khai? Ako Samno. Samno. Abswk birman biyalni kokno khwnawi jora thwgwino luku hamkraini samung tangnai UTF mothani tangphang kwrak Sujal Debbarma marriage anniversary tei bwsa chwla okrani achaima salno hohom dodom khwlai kwbang rang swbai palaiya karwi o rang baino romwi twlangjaknai khungtam nukhungo talsani chamung nungmung chubakha Swrangchati koktwma channelni reporter Ajit Debbarmani yaktwi. Koktwma thumnai kamio thangwi chaitogwi swngmani yagulo sawi mankha, o kamini kwbangma jwngjal kokno keboba sao jora jorao sikri sokra khwlai phaio, keboba sao jora jorao ereng erengno tongtwtwino silai kok phaio. Haini bai o kamio tongnairok belaino jwngjalni kok, belaino tong kesemni kok sawi khwna rwkha kokthumni bisingtwi. Baitto. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk songno. Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi tini phai sokphaimani o jagao. O thai hinkhai Ganganagar RD block bai khopjak. Oro 19 mile thai hinjago, o thaini nikuma yakhe bai sinimung. Tini Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi o jaga phai sokphaimani kok, norokno khakchang tai khapangni hamjakma yapri chibaini bisingtwi chwng tini o jagao, kaisa o jagao je thangnai 14 tarik ni salo je khorok bwrwi police ekhaiba hasteni naimwthangrok bai je Tiprasa Bru bosongni khorok bwrwi borok romwi alongo dajakmani abono kitingwi tini Swrangchati TV channel o jagao phai sokphaijak. Aboni logi o obo bo chwng lukurokni bwskango kaisa kok tubui phaijak, belaino kha tongthokmani kok. Chwng nugwi mankha romjaknai khorok bwrwini nikuma bumung chwng oro borokni thani no nahar lainai, sai man lainai. Tabuk ani ukulokni jemo mangpili norok nugwi mankha na o gairing je nok o jagao, 60 hinkhe 70 bosor obo hai boyoskor khoroksa romjaknaini bupha bo tabuk nogo. Oroni romjaknairokni je guardian ya khe ba buma bupha kebo randini bwsa kebo nukhungo samung humung khaiwi chari toninai borok obo hai borok romjago. Haini bagwi borok romjakmani yagulo borokni family ya khe ba nukhung belaino choli maya. Obono Swrangchati TV channel ni mangpili o nukma bai tini kha gwnang kha kuwar khoroknwi adong bai adongjwk tinini o je tongthok sal ni dino o masaya manwngya mangpili o nukmani bagwi borokni dagimung bai yakhai ba borokni chubamung bai tubui phaikha chamung nwngmung Swrangsari TV channel o jagao yaktwi o chamung nwngmung je o kha kubar kha gwnang maya rok maya gwnang wngkha UTF Foundation bai halok kwrwngjak borokni kwthar kailai panda yakha kwthar malaimani je bihik bai bwsai, hwnkhe tini bai prai 13 bosor borokni bwsa hwnkhe Lazarus Debbarma bini hwnkhe tinini o kwchwng salni jorao tini bai tini hai sal bai bini achaimani 11 bosor, yakhe bai 11 bar bini birthday palaijago. Hwnkhe abono rwksawino tini Swrangchati TV channel ni yago borok je oroni lai thangnai 14 tarik ni gothona yakhaiba je patimung pati thangmano nuhurwi channel ni madhyome twi nugwi tini masa ya mano ya hwnwi khwnamano kitingwi tini borokni dagimung baino tini o jaga o Swrangchati TV channel phai sokphaijak. Talsani borok chanani nwngnani jotono bebosta khai nini mairung maikha thok nini piyaj risum moso joto bebosta khai khlai rohorjak. O je mangpili nugwi mankha norok, kaisa Swrangchati TV channel ni mangpili o je romjaknai khoroksa takhuk je bo romjagwi thangmani yagulo belaino bini buma tabuk masa ya ma nangya, rondogo porjonto bini mairung kwrwi. Abono chwng joto mangpili phunuknani bagwi chaitoknai Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi. Haini bagwi ang mangpili tisanaino koinai twrwk twrwk khe tabuk o nok bisingni mangpilino phunuknani bagwi. O jagao norok nugwi mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Bini sago kamchwlwi kwrwi, khorogo thok kwrwi, nok kichik, huk kichik. Oboni bisingo bo yokliya hasteni naimwthangrok bai Tiprasa kami amchaio tongnairok je satokjakmani salbrum, talbrum, bisibrum no nugwi mano, sago kwlaio o hasteni 184 jon rajani bahan bwthwi bai halok kwrwngjak lukurok. Jora thwgwino police ni latha waisa ba phikungo, waisa ba khichlango, waisa ba yaphungo, waisa ba yakungo, obo hai khe bisi brumno chwng bujagwi phaimani o hani bwsarok. Hingkhe tabuk puilano ang twrwk twrwk o jagao kasanai chini kakani oro bo diborni mairok da masa kha masa ya, chwng abo saiman lainai tabuk. Hingkhe puilano ang kakano belaino Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi tai UTF Foundation bai halok kwrwngjak chini borom gwnang mwchang sir Sojolni dagimung bai tini chwng oro sokoi kaka. Nono norokni o kamio je nono tai khoroksa boyoskor bwrwi je nini sak somanno mairung maikha kwrwi hinwi je chwng report rimani bisingtwi mangpili tisai viral khaimani bisingtwi nugwi tini borok borokni kaijakma bo je norokno samung nungo hornai, tini bai prai 13 bosor, mwchang Sojol Debbarma bai mwchangjwk Sumita Debbarma tai bini bwsa hwnkhe Lazarus Debbarma, bini hwnkhe tini bai 11 bosor achaimani sal kwlaijago. O kwchwng sal kwthar salni dino borokni haino khopsa mai o pungwi bohogo twiwi santi khe tongthu nok kichigo hwnwi je nok kichik tongnai rok phano chini tobo bohok bwsa tathuk hwnwi borokni dagimung bai tini chwng Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi oro phai sokphaikha. Hingkhe tabuk puilano nono hambai tai chibai, nwng diboro mai da masa kha? Masa yakho. Masa yakho? Nini bumung le tma phi? Phulendro. Phulendro tma? Reang. Apa mung le tma? Apa ni mung khe Lugorai. Nini bwsa le tma ni tma karon le tma, tma kok tma saya police rong tinangwi? Abole boha bro bro ye brao no chubanai ye rom tirang thap se bole. Bolong borok no chubanai hiye rom tlang thami police. Police. Nini bwsa khorok bwswk tong? Ai bwsa khe tabo rom tiranai bai takhu tha. Bo rom tiranai le bortoman nwng bai de tong? Nwng le samung rok khe de ma tma khe choli nwng? Aw de. Je bai bo bithi ruji rok tma rok hajira rok uye bithi yak gu cha tongo. Ta nwng sasung de bo nokhoro ni nogo? Ang sa no. Nini logi song bo kwrwi de? Kwrwi, bwrwi pho kwrwi. Thwi thaha se bai ang sala ste baha tongo, tabo rom tiranai baha tongo. Acha nwng tini mai masa ya tani to norok phasang ni se wngkha salai tongmani, tabo to nwng saichung se. Hingkhe talsani bagwi nono samung nungmung chini kha kuar kha gwnang maya gwnang. UTF Foundation bai halok kwrwngjak Sir Sojol Debbarma bai bini wife je Sumitra Debbarma je nono talsani samung nwng rohorkha, toktwi rohorkha, dal rohorkha, sapan rohorkha, mairum rohorkha, nwng borokno bobo hai khakchang, bobo hai khakchangma yapharna muchung? Khakchang ha. Khakchang ha, ano ya, borokno se sadi jang laha diye. Borok no de? Belai khe tongthokmani kok lai khe nwng bo mairok maikha rok manwi. Tongthok ha. Tongthok ha de. Rikhe bi khakchang ha ang bo. Khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song, diborni bohok mai kwrwi gairing sakao kogo tongmani okra rok rwchabwi thangmani. Ani gairing le chuk soro soro nokbar nang soro soro kho, phiya ba bohok mai kwrwi gairing nok, gairing sakao nokbar soro soro o muktwrwi thangya, abono jotono sai mano. Norok nugwi mankha na yang ni mangpili rok. Obo hwnkhe 184 jon ni bahan bwthwi bai halok kwrwngjak Tiprasa o hani bwsarokni. Haino hai manjui tongdi Sanjali TV channel. Chwng tabuk oroni nongkhormani yagulo tai kwrwngsa jagao thangnai. Aroni je bwrwi okrajwk bobo bru bosongnino bwsala romjakmani yagulo bini bwsai bo kwrwi mai machaya obo hai mangpili chini thani tongo. Yakhe ba chwng sak baithang phaino o jaga o, o mangpili no collection khlaimani. Tabuk chwng bini aro je chamung nwngmung je pathogwi rohornai, bini chamung nwngmung no chwng ah jaga o twlangwi puchuknai. Manjui tongdi Srangjali TV channel chwng tabuk tai kwrwngsa jaga o thangmani, thangwi manjubunai. Machaya manwngya wngwi tongmani jorao UTF mothani tangphang kwrak Sujal Debbarmani yaktwi chubachu manwi khakchang baijakha police bai romwi twlangjaknai nukhungni bororok. Tei biriman nangwi tongmani kothoma jora thwgwino kamio abo hairok thung bupurai kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha kamini lukurok. Takhuk Sujal Debbarmani obotwi luku hamkraini samungno nugwi swrwngthai kwlaio hwnwi salai tongbaikha uansuk kwrwng lukurok. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan lanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi JY Sirantati Kokborok Koktwma TV channel.